Nyoe apabila singoh na linto dua, singoh jai nyang linto ngon ayah ngon aneuk, ini bukan perkara yang tabu. Ini sudah pernah terjadi di zaman kakek dan ayahanda Nabi dulu. Kalau kejadian inoe kakak di gampông tanyoe nyang lagèe nyoe, mungkin itulah nostalgia yang dulu terulang kembali di gampông tanyoe. Kada. Maka meunyoe na teukeudi singoh jak linto ayah sigoe ngon aneuk, beuék seumangat. Lagèe nyan keu Jawa, Jawa karak dulu. Pakai nyang laén dulu, nak ramé dak ureueng maté inong gampông. Beuseumangat. Bèk teukheun keu. Ilôn meunyoe toe, ilôn putih ni aja. Bak yo. Dah ya? Jadi dah, intat linto. Nyoe singkat cerita mangat bak lahé Nabi tanyoe. Pelaminannya satu riwayat. Panjang pelaminannya sebab dua jodoh. Dua boh pasangan. Satu riwayat tu peugah, dara barô nyan duek bak teungoh, linto duek bak binéh-binéh. Di samping Aminah duduk Abdullah, di samping Halah duduk Abdul Muttalib. Dengan telah terjadi walimah, akad nikah sudah selesai, kemudian terjadi walimah, kemudian membuat walimah, ka, bak watèe nyan ibu bapak, adat di Jazirah Arab. Adat di Jazirah Arab watèe nyan, inoe ho, adat doa nyoe. Adat di Jazirah Arab watèe nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhèe uroe. Linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhèe uroe. Kon beda ngon tanyoe di Aceh. Itanyoe tinggai rumoh tuan kon lhèe uroe, bang. Meujujur. Selu namanya na. Kan nama pikiran tebu. Bagi nyang meulintèe-meulintèe atau tinggai rumoh tuan, pura-pura hana deungoe lagèe aku. Deungoe pura-pura rumoh tuan awak nyoe dia. Ibu-ibu, bapak-bapak, tuan-tuan, selaku tuan tamu, kon hana tameuphon dari rumoh bapak ibu nyan, karena raseuki belum memihak bak kamoe. Insya Allah, meunyoe ka na raseuki kamoe, kamoe mina. Jinoe gohlom na raseuki, sigohlom na raseuki kamoe peuidin kamoe meunumpang di rumoh bapak ibu nyang sithon dua thon teuk, 10, 20 thon teuk. Bèk teubiet-teubiet kamoe. Bèk teubiet. Sebab meunyoe kakak, apabila sidroe tuan dipaksa meulintèe turi, kemudian diteubiet meulintèe sementara tempat tinggal belum ada, dimé aneuk ngon cucoe tanyoe, zalim kita kepada anak kita sendiri. Bèk diteubiet. Bèk yue teubiet meulintèe, baik dengan perkataan atau dengan perbuatan. Sebab le cara peuteubiet meulintèe, ya. Tasipak talam likot, tapéh beulangong idéh bak dapu. Nyan kamoe nyang meunumpang rayeuk na peurasaan kamoe. Bum, sipak talam sigoe. Di kamoe lam gambar, ya Allah. Rasa jih minggu nyoe na kuku pakon sikit lagèe nyoe. Nyan mana bicara kamoe? Nyan cara-cara untuk puwéh kamoe. Bèk lagèe nyan, beutôi. Ilôn teungku kon peulaén kuyue wéh dua meulintèe dari rumoh lôn teungku, kuyue lôn teungku kon peulaén. Oh, beutôi. Malam nyang meujaga dalam main telok. Uroe éh. Cok uroe udah. Paju nyang éh dah. Meunyoe model nyan teungku meulintèe lôn jeuet lôn yue minah teungku. Han jeuet. Ka bunto ong bah inan ni. Ka lagèe rimu muka itu, hana masalah. Gaya nyan bah inan. Pancing-pancing ngon jeuet teungku. Nabi dah. Dah ya, peuteun-peuteun, peuteun-peuteun, panjang meulintèe teungku. Nyang keudua, nyoe bagi meulintèe-meulintèe nyang meunan tinggai rumoh tuan, nyang tuan-tuan, pura-pura hana jideungoe lé. Lôn peunuh maghrib ngon meulintèe awak nyan. Tanyoe dek nyang mantong tinggai rumoh tuan. Nyoe kon awak nyoe lôn nanti. Lôn mantong tinggai rumoh tuan cit. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh mak tuan lôn beusadar tanyoe bahwa tanyoe ureueng meunumpang nyan. Ureueng meunumpang guna utang. Oke, meuah gata dia. Meunyoe na buet tuan tanyoe bèk payah yue bantu. Meunyoe na buet tuan tanyoe bèk payah yue bantu. Ilôn hantom yue lé yah tuan lôn teungku. Meunyoe tapreh yah tuan tanyoe geuyue tanyoe, meulungkée mi hana geuyue, pakon geuboh yum tanyoe meulintèe nyoe lé yah tuan tanyoe. Tanyoe guna kah? Bantu. Nyoe sabab na kadang siteungoh meulintée. Iduek bak trah rumoh glah kupi ha. Yah tuan teungoh dudoe anoe imé u likot ipasoe lam grek. Ikalon dong, ka balieng yah tuan dudoe anoe teuôt-teuôt ka tinju. Kalon. Meunyoe nyoe model meulintée, ék mangat asoe nyan. Engkon peuleupeue u bak kudok nyan kalon. Beuna ka jih keu meulintée. Beuna ka. Bantu. Peugah bak yah tanyoe, "Yah, lôn jép kupi na yah, bak lôn tukang pinah teuk, ho jak pinah, u likot, atau bubong, lôn pinah teuk." Oh, hana tijok peugah haba bak yah tuan lagée nyang tubuh, kheun bak inong nyoe. Lôn yah lé. Tapeugah bak yah, kayue kudok teukrok, kayue kudok lé. Untuk julôn pinah, bèk kayue karak bak yah, kalau dia, hari nak yah rumah sakit 3 minggu 2 tahun. Wah, itu kupi buat pinah tu. Beulagée na. Lagée nyan jih. Nah, ya. Oh, lôn hana kuteumé bantu, Teungku, lôn keureuja bak kantô. Beungoh lôn jak seupôt lôn woe. Tanyoe keureuja kantô, bongkos bak lôn. Cok péng 100 sampai 200 ribu kasih sama orang lain. "Dek, tolong pinah itu, tolong pinah, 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 pinah." Nyang kedua ikut, nyang pak kong betul, pinah, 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 ya. Lagée nyan jih. Tanyoe na beulanja, bantu ngon beulanja. Tanyoe na teunaga, bantu ngon teunaga. Bebe muda, bebe na muda. Ya. Dah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke persoalan dasar. Tinggai rumoh tuan, kita nyoe, Abdul Muttalib itu lhèe uroe. Tapi nyoe ingat adik, nyoe nyang meulintée-meulintée barô, meulintée-lintée nyang ban-ban woe rumoh mak tuan. Itanyoe nyoe dik meulintée nyang ban-ban tawoe rumoh tuan na beda geupeutimang nyoe di mak tuan nyoe beda. Trok bak tumon bu beda. Na sama inong ngon idéh ibu kadang. Kalau idéh ibu ya, meulintée barô nyan talam nyan até, pingan keunoe-keunoe nyan dalam kuta bunan nyan. Inoe na cit nyan. Nah. Nyan, nyan. Nyoe meunyoe na si manok lhèe krek ilikot. Meunyoe bahasa Indonesia lhèe krek. Lhèe krak. Ha, lhèe krak ilikot ban lhèe krak. Lhèe krak ju. Bukan mak lôn. Na si manok lhèe krak ilikot ban lhèe krak keunong-keunong nyan. Uduk dah nyan. Keu tumon bu meulintée barô. Mak tu. Bèk ban meurumpok ngon aneuk-aneuk tasubé meudoi. Aneuk tinggai, cih na ureueng peugah hidup. Nyoe peuingat. Kadang-kadang mungkin kon adik inong tanyoe woe sikula keu mak, mak, mak pajoh bu, mak pajoh bu, mak pajoh bu, mak. Keu lé mak tuan tanyoe. Ka kureueng dilèe nyoe. Bangga deungon pajoh bu. Akhé ka jipeutrôn teumong bu bangga dan pajoh bu sama-sama mak gohlom jih. Ingat deh, kalam tanyoe na ureueng preh. Bèk meunyoe meuteumé sidik lhèe krek, ban lhèe krek, wah-wah jih. Ya kan? Sebab meunyoe ka lagèe nyoe, sebab na kode alam kan. Meunan geupeutrôn lé mak lé inong tanyoe, tanyoe ka lheueh pajoh bu. Bu, beutulak pintoe. Ting keunong pinah pintoe biu. Mak ka na isyarah bak aneuk jih likot. Ka aneuk kacok pinah, ka beutôi lé kak. Bu, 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 ban jibuta, saboh-saboh ban jibuta, kosong mandum. Kiban perasaan seorang ibu ketika menengok hal ini untuk dikatakan kepada anak yang sedang menanti. Paléng nyang bisa geukheun lé mak watèe nyan, "Aneuk lé, ka ék bangga mereka." Jan mak boh sikit, habis begitu. Lagi daga tu maju bang. Bak tanyoe hana geukheun. Bak tanyoe hana geukheun. Tapi lam até watèe nyan tu geulantung. Maka jih meunoe. Iji pernah undang-undang tanyoe pertama sekali bak rumoh mak tuan, pernah undang-undang iji. Kalau na nyang makanan meulaén agak-agak lhèe krak inan, cok lhèe krak. Kalau na dua krak, cok lhèe krak. Cit sikrak dulu kiban, bèk cok sikit-sikit. Iji lagèe nyang undang-undang ni. Maka na peulanjut. Na peulanjut. Dia ajarkan kita. Kan Dilée-dilée ibu bapak kon adat-adat nyoe ureuëng Aceh nyoe, meunan taintat linto, na peunganjoi tinggai nan untuk mendidik linto tinggai di rumoh gob. Saboh cawan bu nyan geubagi lé lé peunganjoi. Saboh bagi pasoe dalam teumpat bu tanyoe, lam pingan tanyoe. Ya kan? Walaupun ureuëng inong hana pajoh bu, tapi bu geubagi lé. Keupeue geubagi lé? Saboh bagi tanyoe, saboh bagi keu ureuëng inong tanyoe. Walaupun inong hana pajoh bu watée nyan, nyan saboh bagi teuk ho, nyan ata bak dapu, tanyoe bu muphom. Hana trok keunan geukheun lé peunganjoi, nyoe ata kah, nyoe ata inong kah, nyoe bék kakarat lé ata bak dapu. Hana geukheun lagée nyan. Tanyoe beuna akai. Nyan maksud jih. Nyan lakée meu'ah ho. Dan tanyoe meulintée lagée nyan cit, tanyoe tuan-tuan. Na tumon bu nyang pantang awak nyoe boh bak talam meulintée barô. Eunteuk bék weueh até tanyoe keu meulintée hana ipajoh. Hana ipajoh peue nyang taboh weueh até tanyoe. Toh. Kuah cu. Turi mak nyoe cu. Nyang lheueh tatagun tapiep mana? Nyan bék boh lam kuah meulintée. Hai tijok piep nyang ubé raya sui. Aga? Tit keuneuk piep. Ijih na nyang hai tem sigoe piep ata nyan, buh hai kheun sigoe. Payah ulang balek. Nyan bék boh. Nyang meulintée 2 buleuen, 3 buleuen barô bék boh. Meunyoe ka 5 thon, 6 thon kiban teungku, meunyoe meulintée nyang ka 5 thon, 6 thon, peue kuah cu, aneuk batée jeuet. Nyan ék geupajoh. Oke, nyan. Nah, ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe hana jeulaih jih nyoe. Ya, ka boh siblah kan? Apa baton dong? Peue meunoe lé? Ada, biôh teuk, biôh teuk, biôh teuk. Nyoe peuingat haba nyang keu meulintée. Boh, nyoe peuingat. Nyoe untuk adik-adik lôn nyang ban-ban meukawen, dik, beuingat. Boh yum. Ya. Itanyoe meulintée nyang piep rukok. Itanyoe meulintée nyang piep rukok. Nyoe tanyoe ban tawoe atau ka treb di rumoh yah tuan tanyoe. Göt, Teungku Husni Almuna, mudah-mudahan selamat bak jalan. Mé tanyoe ku. Bak nyoe keunoe kalon. Manteue dah keu bak nyoe. Ha, kalon keunoe teuk. Peue teukalon ureueng woe. Meunan nè. Ha, ha. Ya, weh, tak peugah haba. Ya. Boleh. Tawoe bak soe ju, hana peue takarat lé. Tawoe bak soe ju. Dah, ya. Setelah 3 hari tinggal di rumah mertua Abdullah, tinggal di rumah Wahab, Abdul Muttalib tinggal di rumah Wahail. Abdul Muttalib ketika itu membawa pulang Halah ke kota Mekah. Dan kemudian Abdullah membawa pulang Aminah juga ke kota Mekah, ke kampung Iras, rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib untuk putra tulot beliau nyoe. Oke, kan? Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, geukheun dalam kitab Nurul Mustafa, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab, watée ka geupuwoe Aminah oleh Abdullah ke kota Mekah, ke kampung Irash, bak malam Jumat di bulan Rajab, ibu bapak, bak malam Jumat nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe yang mulia dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nyoe senada dengan peue nyang geupeugah dalam kitab An-Ni'matul Kubra 'alal Alam, yaitu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Bak malam Jumat nyoe mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Dan di hari Jumat itu pula Allah nampakkan kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunan Nabi ka na lam kandong ibu bapak, di siang Jumatnya, di malam Jumat sampai siangnya, bak watée nyan, salah saboh tanda geujok lé Allah, binatang di kota Mekah bisa berbicara layaknya manusia, bagaimana manusia berbicara. Nyoe na geukheun lam kitab Al-Barzanji, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasihil alsunil Arabiyyah." Nyan lam kitab Al-Barzanji nyan. Binatang milik Quraisy, binatang-binatang peliharaan Quraisy, bisa berbicara layaknya manusia berbicara, pakai bahasa Arab yang fasih. Geupeugah haba, ipeugah haba binatang pakai bahasa Arab, unta ngon bahasa Arab, keledai ngon bahasa Arab, kuda dengan bahasa Arab, leumo ngon bahasa Arab. Jeuet peugah haba bahasa Arab. Jadi orang Arab ketika itu, Teungku, peue hana geuteupeue leumo atau unta peugah haba bahasa Arab, geuteupeue. Peue hana teukeujot ureuëng Arab? Teukeujot. Saban lagée tanyoe, bang, leumo peugah haba bahasa Aceh, teukeupak peue han? Lagée nyoe keu ureuëng Arab watée nyan. Tanyoe ta-intat umpeuen bak uwi leumo. Ndong gulubum taseumpom bak binéh uwi na. Tabuka uwi, itajo ju leumo agam bak pintoe, bak binéh, bak ujong, bak pintoe uwi. Ikheun bak tanyoe lé leumo. Teulat that, bang. Meunyoe nyoe ikheun lé leumo, tadong inan lom. Seulop hana teumé cok. Jadi, watée nyan binatang bisa berbicara, layaknya manusia berbicara. Kheun lé leumo watée nyan, kheun lé unta, sabe-sabe unta. Sekarang Nabi Muhammad sudah berada dalam kandungan Aminah. Kan? Dalam kandungan Aminah yang akan membawa petunjuk bagi umat manusia. Nyan peugah-peugah sabe-sabe droe. Seubeutôi jih, bang, ya, seubeutôi jih, seubeutôi jih, meunyoe tapeuhalus-halus surah. Binatang nyoe seubeutôi jih dilée, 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 itu juga bisa berbicara, layaknya manusia berbicara. Sebelum seekor lembu, seekor leumo dipeuweueh até Nabi Adam alaihissalam, sigohlom nyan binatang nyan jeuet peugah haba layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandai jih leumo nyan watée nyan han jipeuweueh até Nabi Adam, trok jinoe binatang masih bisa berbicara sebagaimana kita berbicara. Meunyoe tinggai inoe di blah Aceh Pidie, bahasa Aceh Pidie. Tinggai umpama jih kaméng, leumo, bui, asée, tinggai ideh barat selatan ideh, bahasa kamoe ideh. Meunyoe tinggai Jawa, bahasa Indonesia mai jih. Ma meunyoe na bui marit bahasa Aceh, kon timang that tanyoe ma. Tanyoe tajak u lampôh, tanyoe tajak u lahan. Ayo, uroe Jumaat hana tateubiet meuseujid. Meurumpok bui, hana uroe nyoe bang, kheun jih. Engkau hancur that tanyoe. Dulu itu binatang bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Kapan binatang tak bisa lagi berbicara? Setelah seekor lembu merah, na leumo mirah saboh, dipeuweueh até Nabi Adam alaihissalam, lheueh nyan keuh sampai jinoe binatang tak bisa lagi berbicara layaknya manusia berbicara. Taceurita nyan biôh. Bék. Kon meunyoe bék, bék, beur ma. Lôn kiban pakat, lôn kupeutaba pi. Han ka keuhan. Taceurita. Oh. Gini, gini, gini. Di ketika Allah geupeutron Nabi Adam keunoe di dalam syurga, di dunia, di likot Nabi Adam nyan, di likot Nabi Adam geupeutron lé Allah inoe dua boh binatang. Ha, ya. Yang pertama geupeutron lé Allah bak watée nyan, yaitu uleue dan meurak. Nyan uleue nyang takalon-kalon ibu bapak nyan bang, nyang meurumpok lam blang, meurumpok bak jalan, meurumpok lam uteuen, nyan uleue nyan seubeutôi kon binatang dunia. Dia binatang surga. Binatang surga. Kemudian yang kedua geupeutron lé Allah meurak, meurak, meurak. Meurak nyang takalon-kalon foto bak YouTube, takalon video-video bak YouTube nyang kumang-kumang iku nyan, nyang meurak nyan, nyan kon binatang dunia. Dia itu binatang surga, diturunkan oleh Allah ke permukaan bumoe nyoe. Pakon geupeutron meurak nyan keunoe u bumoe lé Allah Taala? Ya kan? Geupeutron nyan ibu bapak karena meurak jeuet keu cuak. Cuak cit ancô dak buet di. Karena meurak watée nyan jeuet keu cuak. Pakon geupeutron uleue lé Allah Taala keunoe u bumoe? Karena ularlah yang berhasil memasukkan iblis untuk yang kedua kalinya ke dalam surga, hingga dapat dipeudaya Nabi Adam ngon Siti Hawa keluar daripada surganya Allah Subhanahu wa Taala. Sebab iblis nyan seubeutôi jih ka awai teubiet. Ka awai teubiet. Yoh goh yoh watée han item sujud bak Nabi Adam iblis, watée nyan, "Izhab ya mal'un, pergi, keluar kau wahai yang terkutuk, bék na lé inoe." Ka teubiet watée nyan iblis dari dalam surga. Nyang peutamong keudua soe? Uleue. Nyan meunyoe geukheun dalam kitab Bada'i'idz Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti. Na keuh meunan. Geunyoe, geunyoe, geunyoe cerita nyoe. Jih bunoe ka tapo milih tiat. Ka cerita nyoe ilée, tasambong nyoe ilée. Jadi geunoe. Lheueh geupeugöt lé Allah Nabi Adam, ya, malaikat yue sujud kon sujud. Kemudian kon yue sujud Iblih watée nyan bak Nabi Adam. Ha, Iblis, "Usjud li Adam." Sujud kau kepada Adam. Kheun lé Iblih watée nyan, nyoe bahasa nyoe meunoe, "Ya Allah, lôn sujud bak Adam, ya Allah." Sujud. Padahai sujud nyan kon lagée sujud lam seumayang. Cuman menundukkan kepala. Lagée nyan. Iblih han item. Kheun lé Iblih watée nyan, "Ya Allah, hana cocok lôn sujud bak Adam. Lôn bang leting, masa sujud bak adék leting? Lôn dari apui, Adam dari tanah. Masa api sujud kepada tanah, Adam tak cocok, ya Allah, tak cocok." Sombong kah Iblis? "Tubit, wahai yang terkutuk, izhab ya mal'un, tubit." Akhirnya keluarlah Iblis ketika daripada surga Allah. Kon ka tubit. Hana bisa tamong lé. Ketika Iblis tubit dari surga, pintu surga dijaga ketat oleh Allah dengan malaikat Allah. Hana bisa tamong. Iblis ada dendam. Lôn ka tubit dari dalam surga, kiban cara Adam mesti keluar dari surga juga. Tapi jih hana bisa itamong lé. Berdirilah Iblis di pintu surga di belah luar, di sebelah luar selama 500 tahun. 500 thon. Watée nyan, Iblih didong bak binéh pintoe sebelah luar mencari cara untuk masuk kembali ke surga untuk peudaya Nabi Adam ngon Siti Hawa. Geuh nyan. Preh keu Iblih meuta jintoe nam preh, jeungeuk lé u dalam. Iblih bék tamong, ijeungeuk hana bisa u dalam. Lagée nyan ijeungeuk lé Iblih u dalam, keu lé malaikat ka jeungeuk jinoe kuta pih jumoh kan tu. Payah geusé Iblih. Yo dah Iblih keu malaikat. Padahai Iblis nyoe sudah pernah menjadi ketuanya para malaikat. Tapi karena mungkar kepada Allah, karena sombong, Allah marah kepadanya. Bak watée nyan malaikat mempunyai kekuasaan, mempunyai kuasa. Geusé lé Iblih. Akhirnya ibu ngon izin Allah, watée nyan meurak teungoh po-po dalam surga, sedang terbang-terbang di surga, ngon izin Allah, ngon keuheundak Allah, teubiet meurak u luwa. Lagée nyan meurak teubiet u luwa, Iblih sibak binéh nyan. Ihôi ju lé meurak, Iblih. Iblih ihôi meurak. Meurak. Kheun lé meurak. Kah Iblih? Oh, oh. Iblih jujur, oh ju. Peue? Noleh. Peue? Kah tulông lôn jeuet meurak? Tulông peue? Kah peutamong lam syurga untuk yang terakhir kalinya. Hawa that lôn keuneuk kalon syurga untuk yang terakhir kalinya. Peutamong lôn siat nyan teubiet ju lom jeuet. Kheun lé meurak watée nyan. Lakée meuáh Iblih. Hana jalan lôn peutamong kah. Meunyoe lôn peutamong kah jinoe nyan malaikat pintoe syurga, habéh lôn teuk ngon bulée lôn meutabu teuk. Lôn hana bisa kutulông kah, meurak. Tolong meurak. I gata nyang phon lôn meurumpok inoe meurak, 500 tahun sudah kutunggu harapan ini meurak. Dak jeuet tatulông lôn meurak peutamong lôn siat mantong. Hanjeuet, han kutem lôn. Meurak, kah peutamong meurak. Meurak nyoe abang-abang, bapak-bapak, ibu-ibu, bagaih weueh. Kheun lé meurak, ilôn hana bisa lôn peutamong kah keudeh Iblih. Laén lôn, yo lôn. Kheun lé Iblih watée nyan. Ma meunyoe hana bisa, meunyoe kah hana bisa peutamong lôn, soe cit nyang bisa? Meurak keuneuk peuleueh droe watée nyan. Ikheun lé meurak bak Iblih. Rasa lôn uleue bisa ipeutamong kah. Ha, ikheun lé Iblih, aci ka peugah bak uleue siat lôn preh jih inoe. Tamong keu watée nyan Iblih, apa nama, meurak dalam syurga melapor kepada ular. Binatang yang paling lagak lam syurga watée nyan hana laén kakak ibu ialah ular. Uleue nyang paling lagak. Uleue. Uleue nyan kon lam syurga na sayeuep. Sayapnya terbuat daripada zabarjud, permata hijau. Uleue lam syurga na gaki, terbuat daripada emas dan perak. Uleue lam syurga nyoe ibu pakai mahkota. Matanya itu daripada merah delima. Meusisek, sisek uleue daripada intan. Meuiku cit trok jinoe meuiku. Lam syurga meuiku cit. Pakai iku. Lagak ular di syurga. Isah watée nyan lé meurak bak uleue. Uleue. Na jamé ata kah i luwa idéh. Soe? Ka kalon keudroe. Hana ikheun lé meurak nyoe Iblih. Meunyoe ikheun Iblih, 100% ketika itu ular tak mau keluar. Hah? Nyoe pintoe syeuruga. Uleue kon panyang. Iteubiet ju sikan. Sikan di dalam, sikan u luwa. Bai kalon Iblih. Kah Iblih. Kenapa? Apa? Sini lu. Iblis jago that merayu. Maka nyang carông-carông merayu jinoe nyang keu nyang seutôt. Mengatur kata-kata pintar sekali iblis. Sini lu. Bantu lôn jeuet uleue. Bantu peue? Kah peutamong lôn lam syeuruga siat sigoe teuk. Peue jaweueb lé uleue nyoe bahasa tanyoe? Lakée meuáh Iblih. Ha ék lôn. Ikheun lé Iblih watée nyan peue? Ular. Inikah jawaban seorang teman yang setia, ular? Takkah dulu kau ingat, watée-watée lôn mantong lam syeuruga, gata pernah takalon lôn, lôn pernah lôn kalon gata. Di ketika gata menegur lôn, lôn pun pernah tegur sapa denganmu. Ketika lôn jinoe tersisih, terasing, dan terhina daripada makhluk yang lain, lôn lakée bantu bak gata uleue. Jawaban gata ha ék lôn, nyoe jawaban sidroe ngon nyang seutia uleue. Uleue nyoe bagah weueh cit. Kheun lé uleue nyoe kon masalah seutia ngon hana seutia, Bli. Kan nyang keu payah rat. Hana bisa lôn bantu, kan nyoe kon masalah seutia hana seutia. Cit hana bisa lôn bantu. Tulông lôn uleue, tulông lôn uleue, please. Tulông lôn. Hanjeuet lôn bantu. Nyang keu kah awak nyan. Padahai meunyoe ka sujud ju bak Adam watée nyan, kah hana teubiet dalam syeuruga. Sama-sama mantong tanyoe idéh. Iseuôt lé Iblih watée nyan. Ular, ka takdir lôn lagée nyoe uleue. Kalaupun watée nyan lôn sujud bak Adam, Allah punya cara lain untuk saya keluar dari syeuruga. Ka takdir lôn. Trok masa dalam syeuruga geupeuteubiet lé Allah. Dan nyoe ka lôn teurimong takdir nyoe ngon lapang dada. Lam iéleumé Allah Taala cit ka na bahwa lôn nyoe teubiet dari dalam syeuruga. Cuma lôn lakée tulông bak gata sigoe mantong uleue. Tapeutamong lôn u dalam siat lôn keuneuk kalon suasana syeuruga untuk yang terakhir kalinya. Lheueh nyan hana lôn balek lé seumu masa. Kheun lé uleue, "Lôn hana kutu'oh tamong ka. Na lôn tu'oh cara peutamong ka. Nyoe lôn hana kutem bantu." Padahai Iblih ingin mengelak ketika itu. "Kon hana lôn tu'oh, kon hana lôn tem bantu, Bli. Peulaén nyoe, lôn hana lôn tu'oh cara bantu ka jinoe. Meunyoe ka tem bantu lôn uleue," geuseuôt lé Iblih, "lôn tu'oh pakri cara kah bantu lôn." Kheun lé uleue, "Kiban, hah babah." Yue hah keu babah uleue watée nyan. Bersembunyilah iblis ketika itu di antara dua taring ular nyan. Mulai dari sinan keuh uleue nyoe na bisa. Dilée hana bisa uleue. Lheueh bantu Iblih. Mak taring ah. Nai muma. Walaupun na geukheun lé ureuëng tuha-tuha tanyoe, ada cerita-cerita mengatakan bisa uleue dari Putroe Neng. Na kon? Putroe Neng awak ipat. Wak Cina, lheueh wak Cina nyan hôi mé. Keunoe wak Aceh. Nyan, oh, Putroe Neng, nyan, bisa nyan. Jadi, soe dong meukawen ngon Putroe Neng maté, soe dong meuninggai. Soe dong meukawen ngon Putroe Neng meuninggai. Ada meukawen nyang sidroe laki-laki nyang bijak ketika itu, kemudian bak watée nyan ditanam bisa oleh ayahnya, supaya tak ada orang yang mengganggu. Watée nyan ibu bapak meukawen keuh watée nyan di Aceh inoe, kemudian orang yang bijak jipeuteun keuh bisa nyan watée nyan dipasoe lam trieng lam buloh leumang. Peuduek keuh bak umpeuek, bena uleue-uleue jak cok bisa keunan. Nyang teulat trok uleue binting, uleue binteung. Ijih hana jiteumé sapeue, trok keunan ka habéh. Ai cilek-cilek dong nyan. Makai uleue binteung nyan hana bisa jih, kab nyoe gatai. Ya, ya. Meunyoe oi nan bisa uleue phon na. Jih uleue di Amerika, pak mai cok bisa. Na JNT dari inoe keudeh. Pokok jih beuginoe, boh Putroe Neng, boh putroe peue, pokok jih bisa uleue yang pertama sekali setelah dia membantu iblis, membantu iblis. Nah, ya. Tamong iblih lam babah uleuk, tôb lé uleuk. Lagée nyan tôb atreb ular ke belakang, terkelabuilah ngon izin Allah. Masuklah ketika itu iblis ke surga, didaya keu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam ngon Siti Hawa teungoh JJS watée nyan. Jalan-jalan sore. Cit sore teubiet nyan. Sebab di sore Jumat itu keluarnya. Nabi Adam turun ke bumi ketika maghrib, malam Sabtu Nabi Adam inoe di bumoe. Malam nyoe. Nyoe Sabtu kan? Enggak. Di ketika matahari terbenam di sore Jumat, ketika itulah Nabi Adam diturunkan ke permukaan bumoe. Mak meunyoe teungoh rayu bunoe kon teungoh sore ya. Teungoh JJS. Cantik bang kan, keu Siti Hawa, cantik, cantik bang kan, cantik. Ini cantik bang kan, cantik, cantik bang, cantik, cantik. Pokok ikon-ikon lagée nyan. Akhirnya ibu bapak lôn ban bandum bertemu dengan iblis laknatillah alaih. Adam, engkau iblis? Dam. Nyoe lôn kini. Peue nyang han geubi pajoh lé Allah Taala? Khuldi. Ka tukon Adam pakon hana ibi pajoh, hana geubi pajoh lé Allah boh khuldi? Ndak. Pokoknya itu buah larangan. Adam, makna khulud itu kekal. Siapa yang memakan khuldi, maka dia akan kekal di surga. Saya dulu juga dilarang oleh Allah. Tak saya makan, maka sekarang saya keluar daripada surganya Allah. Nabi Adam hana geupatéh. Siti Hawa yang melawan-lawan. Terkadang iya juga bang kan, iya juga bang. Saya nggak mau bang keluar dari surga nih bang, cantik sini bang. Kheun Nabi Adam ka iem kah. Nyoe urusan agam. Inong nyoe keu lagée nyoe bang, meunyoe ka oh jih hana peduli sapeue. Hai teupeuhanco keu. Ujong buet tanyoe cit tu. Ayolah bang, kita tengok aja buah khuldi itu bang, kita tengok. Jangan Hawa. Itu perintah Allah, tak beri didekat, tak diizinkan untuk kita dekati. Kita tengok aja bang. Kadang cit oh bang, kadang tapajoh nyang kekal lôn han teubiet dari inoe bang, lôn inoe bak inoe mantong bang. Akhirnya Hawa ketika itu ibu bapak, iblis dipeugah bak Nabi Adam, tujuannya Siti Hawa. Sebab ureuëng yang paling mudah tergoda itu perempuan dari dulunya. Nyang ramé cok koperasi soe inoe, agam peue inong? Inong. Cepat terpedaya, ambillah kak. Ndak banyak tutupnya, cuma 13.000 per hari kak, lebih-lebih uang belanjaan kakak boleh kak tutup kak. Ha, besok kalau nggak ada kak minta maaf aja, nanti pada tu ada kali lipat kak, gitu aja mudah kak. Ambillah kak sejuta ni kak, ambillah kak sejuta dulu, ambillah kak, bèk lalé inong. Kalau likot hana lakoe ini, bawa sini teken, teken. Ka hana péng ngon tôp gadôh tinggai tanyoe rumoh. Trok u koperasi tok pintoe, tu, tu, tu. Ka pintoe. Tah saboh. Mana kau? Mau cari kakak bang, ambil koperasi bang, bayar hari ini bang. Ini nangkem ak ka kacau. Jadi ka talé. Jadi kon tanyoe tukang bayeue tu. Makanya ibu-ibu nyoe memang koperasi. Koperasi nyan salah saboh daripada ujian daripada Allah, siapa yang selamat dari situ atau tidaknya, untuk nantinya ujian Dajjal akan sampai kepada kita. Ingat ya, di ketika Dajjal turun nanti kakak ibu, sebelum Dajjal itu turun kita sudah lapar selama 40 tahun. 40 thon tanyoe deuk watée nyan kakak. Kemudian sampailah Dajjal menawarkan ketika itu makanan, atau memang kita tak terima makanan daripada Dajjal. Siapa yang mampu mempertahankan iman dan akidahnya, maka ketika itu walaupun mati, dia tak akan mengambil apa yang diperintahkan atau yang diberikan oleh Dajjal laknatillah alaih. Tapi jinoe Allah ka geutes tanyoe. Meunyoe tanyoe meurumpok ngon Dajjal bang, kira-kira ék seulamat tanyoe kakak? Cuba perhati, cuba pikir ngon até tanyoe lalu. 40 tahun kita lapar. Kemudian ada orang yang membawa makanan, diberikan kepada kita. Kemudian untuk ikut jih. Ék seulamat tanyoe peue han? Rasa-rasa meunyoe meurumpok ngon Dajjal, ék seulamat? Han kakak. Dub hana deuk tacok. Toh contoh, péng caleg. Nyoe kemungkinan besar orang-orang yang ngambil uang caleg nyoe meurumpok ngon Dajjal singoh. Nyoe ujian sebenarnya. Allah ingin menguji. Ini saya berikan uang caleg ini, ambil apa enggak? Apa hana diseupot ban saboh alam. Ingat kakak, ada yang lebih lagi daripada ini yang iman kita tergadaikan di kemudian hari ketika Dajjal nantinya sampai kepada kita. Mudah-mudahan nyang meuteumé péng caleg bék meurumpok ngon tajeue, beubagaih maté awaknyan daripada meurumpok ngon tajeue. Geuh nyan mangat seulamat tanyoe ka. Ilôn rasa lôn kon awak nyoe mantong, kon awak nyoe. Lôn kadang hana yakin lôn meunyoe meurumpok ngon tajeue seulamat lôn. Hana yakin lôn. Tameulakée bak Allah Taala sigohlom trom tajeue beuka maté tanyoe. Nyoe maté yo tanyoe. Han maté meurumpok ngon tajeue, maté yo. Kiban ka nyan. Angkeu lagée nyan ju. Meukanyoe ukeue takalon keu singoh. Cerita apa? Oh, hana lé nyoe, hana lé. Ka habéh nyoe. Peue nyoe lé? Iblih nyoe. Iblih nyoe. Jadi ka, makanlah sikit, ikheun di. Pajoh lé Siti Hawa. Nabi Adam teungoh dakwa ngon Iblih, Siti Hawa pajoh. Rupup geupajoh lé Siti Hawa. Langsung dalam perut Siti Hawa. Langsung dalam perut. Jeuet keu es kopel. Es kopel istilah lôn na. Darah haid. Darah haid bak sidroe ureuëng inong nyan berasal dari buah khuldi yang dimakan oleh Siti Hawa. Buah berdosa. Maka ketika haid sidroe ureuëng inong, itu kafarah penebus dosa bagi dia. Geuh nyan. Nah, ya. Lagée nyan geupajoh lé Siti Hawa, teuploh pakaian Siti Hawa, teuploh mahkota Siti Hawa, turun malaikat Jibril, "Hawa!" "Na lôn tuan Jibril." "Kau sudah berdosa, Hawa." Jadi Jibril, "Orang berdosa tak layak duduk di surga Allah." "Lôn Jibril kiban." "Sekarang Hawa get out." Teubiet. Inoe keu Siti Hawa meungadu bak Nabi Adam. Bang Dam. Wah, ya. Lu bahasa tanyoe. Makanya sepintar-pintarnya perempuan, kalau kamu cupet iku lakoi mita haji. Tenang dah awak nyoe. Walaupun kalian hebat, kalian kepala bagian, anggota DPR kah kalian, atau ketua PKK kah awak nyoe? Meunyoe ka le gadôh pingan, soe bak soe meungadu? Bak kamoe. Bang Dam. Na lé, Bang. Tinggai di donya droe lôn soe ngon lôn bang di ka pacat soe kalon lôn. Peugah Nabi Adam, aku peugah bék ka pajoh nyang ka karat. Akhirnya ibu bapak Nabi Adam satu riwayat dilupakan, geupeutuwoe lé Allah Taala buah larangan nyan. Akhirnya Nabi Adam pun ikut memakan. Ketika dimakan oleh Nabi Adam, Allah tegur malaikat Jibril, "Jibril!" "Na lôn tuan ya Allah." "Adam ka geupajoh cit." "Jadi kiban cit ya Allah?" "Mat takue Adam." Mat keu takue Adam. Meuleukek keu bak takue Adam buah khuldi itu selama 1 bulan. Jeuet keu aneuk tok. Maka tanyoe agam na aneuk tok. Nyoe, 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 nyoe. Nyang bulat nyoe. Inong na, hana lé, ka abéh uet. Maka tanyoe agam na aneuk tok, aneuk tok nyoe aneuk khulud na ni. Rayeuk ureuëng, rayeuk aneuk tok, ubit ureuëng, ubit aneuk tok. Jeulaih nyan jih. Mangko hana mungkin bée lôn, bée nyoe aneuk tok. Maklum-maklum jua. Sar, sar aneuk tok nyan itu. Kecil-kecil pula aneuk tok nyan. Untông geumat lé malaikat Jibril, meunyoe hana geumat, tanyoe agam na cit es kopel. Abéh nyoe. Inong na es kopel, tanyoe na, kon hanco. Allah geuteupeue, kalau inong meu es kopel, agam meu es kopel, tak akan terjadi terbina rumah tangga di masa yang akan datang. Maka geuyue bak Nabi, bak malaikat Jibril, yue mat, geuyue mat. Geumat lé malaikat Jibril. Ha, seulamat keuh. Meunyoe teukeudi hana geumat, kiban. Ya, lheueh meukawen. Ya, na cit es kopel, inong pih na. Tanggai 1 inong ju phon. Trok tanggai 15. Piôh tanggai 15, malah tanggai 16 ka tanyoe bah. Kau roh takheun bak inong dah ya. Ka kawoe ju bak mak kah, ka kuwoe mak kah, na jeulaih kah? Na jeulaih kah? Padahai kau inong na jeulaih, tanyoe jak napa? Untông, untông geuteumé mat, seulamat tanyoe bang. Kalau sibuleuen 15 uroe na pri. Nyan jih. Oi. Turun Nabi Adam dari surga, meunan trôn Nabi Adam, di likot nyan geupeutron lé Allah meurak. Meurak geupeutron. Meurak nyan watée geupeutron lé Allah, mutiara-mutiara nyang na bak ekor meurak ketika itu berguguran di surga. Maka bak iku meurak nyan ibu bapak na gambar mutiara nyan. Dulu mutiara asli, geupeuluroh lé Allah Taala, turun meurak seperti biasa ke permukaan bumi. Uleue, uleue. Watée geupeutron lé Allah, teubot mirah delima, tercabut mahkota, tercabut kaki, tercabut sayap ketika itu. Bandum badan bulat uleue trôn keunoe u bumoe. Geupeutron lé Allah Taala. Gulubub keunoe lam bumoe. Rhot lagée nyan. Gaki hana. Sayeuep hana. Jigulé-gulé Iblih sarang, apa nan jih, uleue sarang dimo. Sarang dimo. Menyesal membantu iblis. Dimo uleue. Kheun lé uleue gulé-gulé. Ma, óh lagée nyan imo uleue, apa kuteupeue na lôn inan. Mangkiban cit keu jeuet cit lagée nyan teungku mo teungku. Lagée nyan jeuet lôn, jeuet awak nyoe ék deuh keunoe. Bèk lé tapeutanyong teungoh malam, apa teungoh 12. Ih, balek-balek uleue, imo, imo, imo uleue. Teungoh imo mo uleue watée nyan. Trok Iblih. Ijak kalon uleue. Jiôh idong. Takot icoh lé uleue. Uleue cit teungoh ilap. Kheun lé Iblih, "Uleue." Oh, bodoh. Kheun lé uleue kalau bahasa tanyoe, "Kareuna kah keu lôn lagée nyoe. Ka kupeugah han kutem tulông, kayue tulông cit bak lôn ka lagée nyoe kiban untông lôn gaki hana, sayeuep hana, badan bulat kugulé-gulé." Kheun lé Iblih, "Beuseulô le." Kheun lé Iblih uleue nyan, "Seulô peue? Ikah mangat, kapo keunoe gadôh keudeh, katubiet inoe, katubiet keudeh. Mangat kah?" "Uleue. Kareuna kah ka berhasil kah tulông lôn uleue, lôn balah jasa kah." "Balah jasa, hana jasa-jasa. Hana kumeujasa bak kah." "Uleue, mau atau tidaknya ular? Nyoe lôn tawarkan bak gata uleue, kareuna kah ka bantu lôn, lôn akan kubantu kah. Ka tem uleue kah meukawen ngon lôn?" Jipakat lé Iblih watée nyan uleue meukawen ngon Iblih. Makanya istri pertama iblis di dunia adalah ular. Uleue. Riwayat laén peugah, istri pertama iblis di dunia, Iblih. Ma Iblih kiban meukawen ngon Iblih. Hana tatu'oh tanyoe. Iblih, Iblih meukawen ngon Iblih, keu nyan. Hana tatu'oh tanyoe. Dia menikah dengan diri sendirinya. Tapi riwayat yang kuat, iblis pertama sekali menikah, yaitu dengan ular di permukaan bumi ini. Ipakat uleue, "Uleue, ka tem meukawen ngon lôn kah?" Seungab uleue. Tem pakat meukawen seungab. Bunoe beungéh. Mok-mok Iblih, mok-mok, mok-mok uleue. Kheun lé Iblih, "Uleue, peue ka tem meukawen ngon lôn?" Iseuôt lé uleue, "Dak hana kutem dak, ho kujak oh." Berarti, oh. Meukawen keu watée nyan uleue ngon Iblih. Padit jilamé teungku, pat kuteupeue na lôn inan. Deungoe dong. Meukawen. Lheueh meukawen uleue ngon Iblih, meunyoe geukheun dalam kitab Bada'i Zuhur nyan ibu bapak, lheueh meukawen uleue ngon Iblih, lahé keu boh uleue watée nyan peuet boh nyang berayahkan Iblis. Itu boh uleue peuet boh. Nyan. Icok keu boh uleue nyoe lé Iblih. Diletakkan di empat arah penjuru angin. Timur, utara, pat timur, pat utara inoe. Pokok jih keu nyan. Ah, pokok jih lagée nyan. Timur, utara, barat. Alah, pokok jih lagée nyan ju ilée. Utara, selatan. Cok lé Iblih. Ilakée idin cit bak uleue. Dek Leue. Lôn basa tanyoe. Peurumoh jih nyang keu dek ikot. Dek Leue. Iya, Bang Blis. Ini telur abang ambil ya, Dek. Mau dibawa ke mana, Bang? Mau abang siprak-siprak, sipreuk-sipreuk. Ang sipreuk bahasa Arab peue cit, peue cit, peue bahasa Indonesia sipreuk. Bahasa tanyoe sipreuk bahasa Arab peue, bahasa Indonesia peue? Ang keu siprak. Jikem. Yang dong. Mau abang siprak-siprak. Iyalah bang, terserah abang lah, telur-telur kita bang, anak-anak kita nantinya bang, terserah abang, mau abang mau ke mana, ke mana lah bang, terserah abang aja lah bang, kheun lé uleue. Icok keu lé Iblih boh uleue nyan bunoe, dipeuduek ibarat satu di timur satu, utara satu, dan selatan satu, di empat arah penjuru angin. Céh keu boh uleue nyoe bunoe, cis, céh, céh, cis. Céh! Céh keu boh uleue nyoe bunoe, jeuet keu raja syaitan di empat arah penjuru angin. Gét nyan. Maka tanyoe umat manusia, aneuk cucoe Nabi Adam pada umumnya, khususnya umat Nabi Muhammad, tak luput daripada tipu daya syaitan dari empat arah penjuru angin. Min baini aidihim, kami akan goda mereka dari depan. Depan tak bisa. Wa min khalfihim, kami akan datang lewat belakang mereka. Belakang juga tak bisa. Wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kanan. Ha, kanan hanjeuet. Wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kiri mereka. Empat arah penjuru angin syaitan akan dipeudaya tanyoe kakak ibu. Bék di luwa lagée nyoe, lam sumayang iteumé danya tanyoe lé Iblih. Teungoh tasumayang Iblih na inan. Syaitan na inan. Ci kalon, inoe tasumayang, até tanyoe bak keudè grong-grong. Inoe tasumayang, lam rumoh tasumayang, até lam blang. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka lheueh ikoh peuleumô kadang peugohlom. Ar-Rahmanir Rahim. Meunyoe gohlom kujak lôn tiak tu, ni até ngon kucok nyan dua boh untuk mudong kubur ju. Maliki yaumiddin. Tapi rasai ka lheueh jak koh. Tanyoe tanyong, tanyoe jaweueb. Mana lagée nyan? Ibu-ibu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ujeuen peuhan, ujeuen peuhan. Nyoe ija lau ko, ujeuen peuhan. Tapi sang hana ujeuen göt uroe lôn kalon bunoe. Maliki yaumiddin. Ya, nah, tanya jawab lam seumayang tanya. Cit kalon. Soe peukaru? Iblis, syaitan. Dub lam seumayang di ilanya tanyoe. I luwa seumayang leubeh lom. Makanya memperingati Maulid Nabi jeuet keu momen bagi tanyoe bang kakak ibu lôn tuan bandum adak jeuet kalau bisa. Kalau bisa. Kalau bisa. Tahulah kita yang mana tipu daya syaitan itu. Sedikit demi sedikit kita mempertahankan hati dan diri kita daripada tipu daya syaitan. Piôh, piôh, udah teupeue. Sebab watée teungoh meupaké ngon inong bang, tanyoe nyang paleng rayeuk syaitan. Nyang beuingat bang. Meunyoe inong teungoh meupaké ngon tanyoe, tanyoe teungoh meupaké ngon inong, nyang paleng rayeuk syaitan bak inong peue bak agam? Bak agam. Mak kah, nek kah, nek kah. Mak kah, nek kah. Inong tanyoe pede tu, mak kah, nek kah. Jadi, selalu ya. Nyan watée nyan inan keu Iblih, ipeusom lam baten tanyoe, dipasoe lam baten goresan khatir, goresan halus. Dub nan kah meumita keu jih, anco tapak jaroe, anco tapak gaki, han ka peuduli nyawöng meulayang, tapi hana dinit na kah sibagai lakôi. Kah tampa ju tigo, inoe keu kadang-kadang tapatéh haba Iblih, gadôh gaséh sayang tanyoe bak inong, tamat bak keulipek bajée gulubung. Meutabu igoe. Keu lé inong mak meutabu bang. Ya kan? Inoe keu gadôh gaséh sayang inong. Kenapa? Karena kita mempercayai atau patéh kepada haba syaitan bak watée nyan. Enggak betapa banyak seorang perempuan jadi korban dan tak sedikit juga kami laki-laki yang menjadi korban kalian para wanita. Awak nyoe takalon ubit ho ilop, ho mantong ilop dabeuh nyoe. Oh. Adik ramé cit kamoe agam nyang meulanglang buana sampai keu Banda Aceh hana mupak inong. Inong ka ipuplueng lé gob. Padahai kon inong ipuplueng lé gob, gob ai ipuplueng lé inong tanyoe. Anda peugah bak gob, "Hana lé kak, kak ipuplueng lé gob." Padahai kon cit, kak kah puplueng gob. Ya, ya. Maka bersyukurlah kalian yang sudah punya suami yang halal bagi kalian. Jangan kalian cari yang haram. Dunia ini sementara. Usia kita itu sebentar. 60 thon, 60, 70 thon. Mantong reman tanyoe inong nyoe mantong galak keudeh galak keunoe kon umu 30, 40 thon. Mau umu ka 50 ho tanyoe. Hana lé. Hana lé, lagak awak nyoe, lagak awak nyoe kakak 'et umu 40. Leubeh daripada nyan hana lé. Skincare peue tak awak nyoe bu? Teutap deuh. Oh, ya. Hana lé. 45 thon mungkin mantong lagak awak nyoe deuh kalau perawatan muka kalian tu masih baik. Tapi setelah usia 50 tahun, bagaimana? Lakoe gob han lé keu tanyoe, lakoe tanyoe pih han lé keu tanyoe. Ho tanyoe, tajak mita lakoe gob lah. Umu 50 tajak mita lakoe gob, soe ék keu tanyoe? Ikalon dah umak. Balek keu. Ta WA. Ha, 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 ha. Ketemuan. Ha, bai kalon. Geuh nyan ju. Hai tem ju. Nyan. Maka jih kon, geuh nyoe kakak. Hargai suami yang Allah telah titipkan kepada kalian. Sejelek apapun itulah suami kalian yang setia senantiasa ingin membahagiakan kalian. Kamoe lakoe awak nyoe nyang haleue nyoe sabe berusaha untuk ingin membahagiakan kalian. Sadarlah kalian, Teukeudi anco-anco kamoe awak nyoe kalon jinoe. Anco kamoe nyoe kon kareuna ureuëng laén, kareuna awak nyoe. Ya nyan. I kamoe gobnyan watée yue gohlom meukawen ngon awak nyoe ganteng kamoe. Ijo kamoe kon kareuna awak nyoe. Ya nyan jih. Ci kalon lakoe nyang takalon. Orang nyang hana taloe darah ngon tanyoe kakak. Ureuëng nyang kon aneuëk mak ngon ayah kandong tanyoe adek. Tapi dia mati-matian berjuang untuk kalian, itu tak lain adalah suami kalian sendiri. Tak peduli mukanya hancur, tak peduli tubuhnya itu berdaki, hana peduli hancur tapak jaroe, tapak gaki, yang pokok kalian itu bisa bahagia. Maka oleh karena demikian, cobalah kalian tengok sekali-kali suami kalian ketika dia tidur. Pandang wajahnya, tengok dekat-dekat. Cu kalon. Nyoe woi nyoe ka teungeut lakoe ujoe kalon. Peutoe ju keunan. Misé ka meusipreuk. Janggot ka sineuk-neuk saho. Watée teungeut mata siblah teuhah, mata siblah teupet. Itu kenapa? Uap lelah di siang hari. Babah teuhah. Ai kheun sigoe-goe. Inong ka tateupeue mak lagi. Anco that goe lakoe lôn. Nyoe anco, ya Allah, kon kareuna laén, cit kareuna imumita keu lôn, ya Allah. Meutamah sayang tanyoe keu lakoe tanyoe. Ujoe keu nyoe kalon. Sayang tanyoe. Maka sekali-kali perhatikanlah dia, perhatikanlah dia. Hingga batin tanyoe nyoe, hingga hati tanyoe nyoe kakak tertutup untuk orang lain. Hana peue awak nyoe karat, peulom tanyoe ka na aneuk. Ka jeuet nyan, ka jeuet. Hana peue peuturot that syaitan. Oh, bagaih jak jeuem. Woe bak thot. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kah? Kon kai tron keunoe u bumoe bunoe. Kemudian Adam tron keunoe u bumoe. Nyoe cerita ibi kali nyoe Adam tron u bumoe, nyoe cerita binatang peugah haba nyoe. Cerita apa binatang peugah haba? Tron Nabi Adam keunoe u bumoe. Watée nyan ibu bapak Nabi Adam itu kan pekerjaan pertamanya itu yaitu bertani. Bertani. Jadi Nabi Adam watée nyan geujok bibit lé malaikat Jibril, bibit. Na nyang peugah bibit anggur, ada nyang peugah bibit beras, na nyang peugah anggur. Ha, geujok bak Nabi Adam, "Nyoe Adam, pula." "Kiban cara lôn pula Jibril?" "Tabu." "Kiban cara lôn tabu nyoe tanoh kreueh that mantong Jibril, keras sekali tanah Jibril." "Meu-u Adam." "Dengan apa saya u Jibril?" "Tenang." Geubeudôh malaikat Jibril beurangkat keu syeuruga geupeutron dua boh leumo. Nyan keuh nyan dasar leumo lam donya nyoe. Leumo itam, leumo mirah saboh, leumo putéh saboh. Maka na lam donya nyoe jinoe na leumo mirah, na leumo, nyan dasar leumo. Maka trok jinoe na leumo mirah, leumo putéh. Ma leumo itam apa nyan lheueh pané ma iteubiet nyang itam nyan. Nyan hana dilée. Mungkin nyang peuranakan putéh ngon mirah iteubiet keu itam. Leumo negro sangat. Lagée nyan ju tatudoh ilée. Ada cit ka nyan. Nyan dasar leumo. Ayo, leumo Nabi Adam itu besar. Karena Nabi Adam itu besar, kon bebe leumo tanyoe. Nabi Adam nyoe bang 60 hah. Tinggi Nabi Adam. Tinggi. 60 hasta tinggi ngon tower kat santiet Nabi Adam. Ngon tower. Nyan bé Nabi Adam. Maka hana mungkin bé nyan Nabi Adam geupeutron lé Jibril bé leumo tanyoe kiban meu-u. Meulagée aneuk miet meu'en moto tu ngeng, ngeng, ngeng lagée nyan. Teng dong. Dia pakai akai cit. Teumikir biôh. Wah, di watée nyan bapak, leumo Nabi Adam besar, besar. Maka na cerita-cerita ureuëng tuha tanyoe, nyan bukit-bukit nyang takalon nyan bekas tanoh cak Nabi Adam nyan. Bekas boh bajak Nabi Adam. Ma meunyoe bé nyan buet tanoh cak, bé toh keu leumo. Bék bayang pungo tanyoe. Hantom takalon tu bang. Nyoe hana ikheun lam kitab ma ureuëng tuha kheun. Dak. Teungoh geumeu-u Nabi Adam dengan lembu merah ketika itu. Ngon leumo mirah teungoh geumeu-u, jidong leumo. Hai tem jak li. Kheun watée nyan lé Nabi Adam bak leumo, "Leumo, kajak ju. Nyoe uroe seu-uem. Mangat bagaih leuh." Kheun lé leumo, "Ha ék lôn." "Kajak aju, ha ék lôn. Kajak aju, ha ék lôn." Beungéh Nabi Adam, geucok keu watée nyan ranting. Ranting Nabi Adam bebe tameh seumeujid tanyoe. Ma bé toh Nabi Adam. Geucok ranting lé Nabi Adam, geusinut leumo, kusyu pum geusinut. Makanya ureuëng tuha tanyoe dilée kalau meurabe, kalau meu-u pakai leumo, meu-u pakai kerbau, itu pakai penyinut. Karena Nabi Adam dia pakai penyinut, penyinutnya gas, gas, gas ih. Gas keubeue, gas leumo, keuceuping. Nah, ya. Cuman hebat ureuëng tuha tanyoe dilée, bang. Binatang udeb geupeugöt sisiur, geupeugöt sisiur. Leumo, ha. Iya. Mu. Dah ya. Kupi nyang geupeuduek sigoe keunong bak pa leumo nyang blah nyan, teupet mata leumo ipeuteun. Peudeh dak, mak santiang dak goe keunong dabeuh hau. Hantom, hantom kurasa lagée nyoe sakét. Tapi hana ijak. Leumo nyoe walaupun sakét ijak hana ijak. Batat. Makai binatang paling batat leumo. Ci ujoe jih éh teujalan klakson. Oh, hana ibeudôh? Hana ibeudôh, ipike jalan nek ya. Hana ibeudôh. Geuseupôt Nabi Adam, khusyuk, nyang geuseupôt, nyang geuseupôt. Ha, iteun lé leumo watée nyan dibalek keu leumo ateueh Nabi Adam. Keuneuk itong balah. Ibalek keu leumo ateueh Nabi Adam. Nabi Adam meusitapak bang hana geugése. Itanyoe bang teungoh tamu-u ngon leumo, beungéh leumo, ibalek keu, tadong. Putôh ateueng taplueng. Nabi Adam meusitapak han geugése. Tangah leumo bak Nabi Adam, kheun Nabi Adam, "Peue ka kalon?" Meutukui Nabi Adam bak leumo. Kheun lé leumo, "Sakét, Dam. Oh, sakét pa lôn, Dam. Pakon ma kapoh lôn? Pakon ma teupoh lôn, Adam? Gata poh lôn." Tungang kah, batat kah? Watée geukheun lé Nabi Adam, "Batat kah?" Ditangah leumo bak Nabi Adam, "Adam, apa kareuna lôn han lôn tem jak watée tayue bunoe, Adam, kareuna nyan tapoh?" Peue cit? Kareuna hana lôn patéh kheun gata, Adam, tapoh lôn, Adam. Ma peue cit? Jiseuôt lé leumo watée nyan, "Adam, maha lembutnya Allah, Adam. Dubnan gata, Adam, han tapatéh peurintah." Kai ceuramah ma leumo lam langah. Ceuramah ma leumo lam langah. Bak Nabi Adam ceuramah leumo. Dubnan gata, Adam, han tapatéh peurintah Allah, Adam. Sampai-sampai Allah geupinah gata dari syurga keunoe u bumoe. Han geubi pajoh boh khuldi nyan tapajoh ngon Siti Hawa. Dubnan talanggar peurintah Allah, Adam. Na geupoh gata lé Allah, Adam? Meutukui Nabi Adam terdiam seribu bahasa tak menjawab apa-apa. Memang hana geupoh Nabi Adam lé Allah Taala. Meugeumor Nabi Adam, nyoe duek leumoh até Nabi Adam, bang. Mupake ngon leumo gok nyamoe. Itanyoe meunyoe mupake ngon leumo, kon parang ah, tapeuék di jih. Kheun Nabi Adam. Tuanku malée that lôn, ya Allah. Kon awak lam syeuruga mantong kheun keu lôn, trok bak leumo kheun keu lôn, ya Allah. Neta, ya Allah. Leumo ban geudeungoe Nabi Adam mau meususah that leumo. Nyoe nyang ka gura buet. Lôn tron keunoe geupeutron lé Allah yue bantu Adam ka kupumo teuma. Nyoe beungéh Allah keu lôn habéh lôn. Pakat keu nego-nego Adam lé leumo watée nyan. Dam ka jeuet dama, jak meu-u lom jak, kheun lé leumo. Ka meu-u. Nabi Adam hana peuduli. Adam, muayang nua na o-o jak, meu-u lom jak. Jal Adam. Watée nyan keu Nabi Adam meungadu keupada Allah, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe sabe udeb lam keuadaan malée, ya Allah. Meunyoe singoh malée cit, ya Allah, leubeh gét jinoe cabot mantong nyawöng lôn, ya Allah. Bah keu lôn woe balek bak Droeneuh, ya Allah." Watée nyan keu ibu bapak, doa dan permohonan penghibaan Nabi Adam didengar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geuyue bak Jibril, "Jibril!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Tron keudeh u bumoe, bena binatang lam bumoe gusuk mandua bahai. Bék na lé na binatang nyang jeuet peugah haba, sehingga Adam dan keturunan Adam nanti akan malu di kemudian hari." "Gét, ya Allah." Tron malaikat, suwup, ka tu. Jibril cepat. Kon lagée pario tanyoe ibatom ilée. Pario tanyoe dah tatarek kan, baru lé. Jibril cepat, suwup, ka tu. Geudong Jibril paih bak leumo mirah nyan. Leumo bai kalon Jibril, abéh hana lé. Cit ka iteupeue lé leumo, hana lé. Teungoh imarit leumo watée nyan, bok, pup. Abéh su leumo, tinggai keu su leumo, bok. Nyan. Hana lé, na laén su leumo. Hana, bok, bok. Lagée nyan dai keu di. Ah, abéh. Trok bak guda geuh nyan, kemudian binatang-binatang laén geugusuk lé malaikat Jibril, gusuk, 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 bak manok-manok gusuk lé. Ya Allah, meunyoe hana geugusuk lé malaikat Jibril, abéh tanyoe, bang. Tanyoe seumeusi, tajak mita kaméng, tajak mita keubeue ngon meulintée tanyoe. Tahu ngon talo. Leuho ka lheueh hana taseumayang. Asa pih lewat. Leumo tahu. Leumo ban sipanyang rot ikheun. Meuleuntée ngon tuan hana iseumayang. Meuleuntée ngon tuan hana iseumayang. Meunyoe nyan ikheun lé leumo, tapreh mak meugang tasi. Engkon inan nyoe takeureubeuen di. Untông bang, untông kakak. Hana jeuet ipeugah haba lé binatang. Meunyoe jeuet abéh tanyoe. Wak pu ana tanyoe. Si seulamat jalan nyoe. Teungoh takurong manok, teungoh takurong manok, luk, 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 luk. I manok akon biasa tapagat keunoe, iplueng rot deh, tapagat rot deh, iplueng rot noe kon. Teungoh tapagat luk, luk, luk. Ya azan bak meuseujid. Mantong cit luk, luk, luk. Nyang i dalam iteubiet u luwa ka seumayang ilée tangkurak ka, hai, keu mata nyoe. Nyang kon malam nyang tatot umpu manok. Dah, ayo. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Gusuk mandum, akhirnya ibu bapak tak bisa lagi binatang berbicara. Akhirnya. Pajan dah binatang jeuet marit? Bak malam Nabi Muhammad berpindah dari Abdullah kepada Siti Aminah. Berjalanlah mengandungnya Siti Aminah sibuleuen dua buleuen. Kemudian wafat suami beliau, singkat cerita. Kemudian lé nyan ibu bapak berangkat, berangkat, ayo di, meninggai lakoe, meninggai lakoe Abdullah ketika itu dihibur Nabi kita oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan turunnya para nabi-nabi. Bulan pertama di bulan Rajab itu turun Nabi Adam alaihissalam. Aminah hana geuteupeue gobnyan teungoh mengandung. Sebab hana sakét-sakét. Nyoe pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji. Ujoe baca dalam kitab Al-Barzanji, ya, ona. Ilôn hana meurasa lôn teungoh lôn meungandong kareuna hana sukar bak lôn, hana sakét-sakét. Pakon hana sakét Aminah meungandong? Wajar, yang dikandung oleh Aminah rahmatan lil ala. Itanyoe pakon sakét-sakét tameungandong? Wajar, soe dalam nyan. Hana cit pancuri tujoh. Teungoh meurunoe tungkek pintoe, han sakét pusat mai. Oi, talakée bak Allah beujeuet keu nyang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Beujiôh ya Allah, pancuri tujoh. Cit lagée nyan ji. Ji meunurot i dalam, ji meunurot i dalam. Meunyoe paih i dalam, paih i luwa. Meunyoe hana paih i dalam, ngongoi i luwa meuhambu. Cit lagée nyan ji. Aminah hana geuteupeue nyang meungandong. Turun Nabi Adam. Watée nyan lôn sedang tertidur di antara tidur dan jaga, ketika itu sampai seorang orang tua yang bercahaya mukanya, wangi sekali baunya. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam, alaikassalam." "Keu lé Aminah?" "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana, lôn nyoe Aminah Adam, ibunda, ayahanda umat manusia nyang na lam bumoe nyoe." Teukeujot Aminah, "Oh, Nek Dam." "Nek Dam keuh?" "Aminah, engkau sekarang Aminah teungoh tameungandong." "Meungandong lôn Nek Dam?" "Meungandong Aminah. Gata jinoe teungoh tameungandong Aminah, aneuk nyang gata kandong nyoe rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Muhammad, taboh nan aneuk gata Ahmad," saboh riwayat. Karena dalam Taurat, Injil dan Zabur namanya disebut dengan Ahmad. Riwayat laén geupeugah, "Taboh nan aneuk gata Muhammad, ya Aminah, Muhammad." Karena dalam Al-Quran, penduduk dunia dan penduduk langit memujinya dengan sebutan Muhammad. Oh, gét, alhamdulillah. Singoh malam buleuen ukeue tron Nabi Cis. Nabi Cis aneuk terakhir daripada Nabi Adam yang tidak ada pasangan. Itu pun sampai kepada Siti Aminah. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan tron Nabi Idris, nyan tron Nabi Nuh, tron Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Musa, Nabi Isa alaihissalam yang terakhir turun menemui daripada Siti Aminah. Bak malam 12 Rabiul Awal, singkat cerita, tahun gajah, malam nyoe keuh puncak yang diberikan oleh Allah kelebihan bak Siti Aminah. Ketenangan nyang na bak Aminah luar biasa. Hana susah, kakak. Itanyoe, kakak, meunyoe keuneuk meulahé susah. Itanyoe meunyoe keuneuk operasi susah. Tapi Aminah sedikit pun tak merasa susah dan gelisah. Hana. Teungoh geuduek Aminah di malam Senin nyan, ibu bapak, di rumah beliau sendiri, tiba-tiba tiang rumah beliau terbelah menjadi dua. Nyoe riwayat dalam kitab, yaitu An-Ni'matul Kubra alal Alam. Tiang teuplah dua, tapi hana patah, teuplah mantong. Kiban cara teuplah, Teungku, hana kuteupeue lôn, hana inan watée nyan. Kok ilée nyoe jih lé, deungoe-deungoe tong, ka poh 12 ho. Lah dua. Keluarlah dari sana empat orang wanita istimewa yang Allah jadikan untuk jeuet keu bidan Rasulullah. Lam riwayat nyoe geukheun bidan Nabi peuet. Riwayat laén peugah lam kitab Al-Barzanji, Sirah An-Nabawiyah, bidan Nabi dua. Lam nyoe peuet. Soe-soe peuet? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau tabaca lam Barzanji, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Toh nyang beutôi? Bandua beutôi. Tacok peuet mangat itamong dua, meunyoe tacok dua, han itamong peuet. Muphom? Nyang keu? Tacok peuet malam nyoe. Meunyoe tacok peuet tamong dua, meunyoe tacok dua, han itamong peuet. Pertama keluar Siti Hawa. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam, Aminah. Ketahuilah olehmu tidak ada wanita yang istimewa selain dirimu, Aminah. Rahimmu dipakai, dipinjam oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin. Hana lé ureuëng inong nyang leubeh mulia dibandingkan gata, Aminah. Dari dulu pertama saya diciptakan sampai kiamat terjadi, kaulah ratunya para wanita." Alhamdulillah, nek wa, nyoe basa tanyoe. Duduk Siti Hawa di samping kanan. Keluar Siti Sarah. Siti Sarah toh peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana peurumoh nabi nyang laén? Padahai Nabi Yusuf na juga istrinya Zulaikha. Ada juga nabi-nabi yang lain yang bernama Rahmah kah nanti, yang istri Nabi Ayub. Kenapa harus Siti Sarah? Peurumoh Nabi, hana peurumoh nabi nyang laén? Dua alasannya. Pertama, karena Nabi Muhammad keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena istri yang paling sayang kepada suami, yaitu Siti Sarah. Etna sayang, geuteun até Siti Sarah geuyue meukawen laén lakoe gobnyan. Itanyoe tatem? Hana teumé deungoe. Barô reuncana tasah parang. Ha. Iwoe lakoe tanyoe potong bebek angsa, masak di kuali, ai cuba ujong-ujong abéh nyang na lam su. Abéh nyang na. Ha kan? Tapi Siti Sarah perintahkan suaminya untuk menikah. Bang Him. Lom bahasa tanyoe. Bang Him. Ya, Sarah. Gini, Bang. Saya nengok abang beberapa hari ini termenung-menung, Bang, saya tahu. Karena abang membutuhkan seorang anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari, Bang. Sebagai ucapan permohonan maaf saya, Bang, kepadamu. Nikahlah, Bang, satu lagi, Bang. Kawin, Bang. Kheun Nabi Ibrahim watée nyan, "Sarah, lôn sép kah keu inong lôn, Sarah, bék kayue meukawen nyang laén." "Bang, kawin." "Bék, Bang, kawin." Geupaksa, geupaksa. Pakon inong tanyoe, Teungku, hana lagée inong Nabi Ibrahim, Teungku, geuyue tanyoe meukawen? Karena tanyoe kon lagée Nabi Ibrahim. Itanyoe gohlom iyue reuncana cit kana. Man tinggai yo tanyoe, selera rayeuk yo siribée. Betapa banyak laki-laki yang kaya-kaya ini ingin nikah satu lagi tapi nggak berani. Mana awak nyoe? Talo. Talo kamoe agam. Talo. Sebesar apapun pangkat kami, kalian di atas segala-galanya. Yo kamoe. Anggota DPR kamoe, aneuk buah kamoe, jeuet kamoe dot-dot, awak nyoe jeuet dot. Ya? Abu kamoe, abu. Gurée kamoe. Murit kamoe, nyoe ka pinah keudeh, nyoe ka pinah keudeh, nyoe ka pinah keudeh, nyoe ka pinah keudeh. Nyoe ka pinah keudeh. Bak inong ujoe yue. Nyoe ka pinah keudeh, nyoe ka pinah keudeh, jih dong dong. Inong, abu kon bak kamoe, bak inong peue abu? Lakoe nyoe cit abu, peue dah peue abu? Meunyoe ngon inong putôh dah agam. Cit putôh. Bang Him, kawin, Bang. Jangan, Sarah. Bang, kawin. Bék, Sarah. Bang Him. Kawin. Kheun lé Nabi Ibrahim dudoe, "Sarah, bila memang ikhlas kau menikahkan, kau ingin memerintahkan saya menikah dengan wanita lain, Sarah, kau yang carikan istri buat saya." "Oke, Bang. Kalau itu mau abang, kan saya carikan, Bang." Akhirnya dicari oleh Siti Sarah, meurumpok Siti Hajar. "Hajar, na lôn, Makcik. Ikah ka tem meukawen ngon lakoe, Makcik?" "Nanti aja kawin kiban, Makcik. Kawin biet-biet, entah kawin pura-pura maséng na kah?" Kan, "Makcik kiban nan tu, Makcik meunyoe lôn meukawen lakoe Makcik, Makcik kiban." "Apa kiban? Dua-dua tanyoe inan." Tiap at sapo, na habéh, tiap at sapo. Tok jih. Man jeuet meucik ka nyan, meunyoe hana jeuet aku pakat gah. Oh, jeuet cit, jeuet, ka jeuet, ka jeuet, bèrèh, bèrèh, ka jeuet, ka. Yang tukang rias pengantin ketika itu siapa? Siti Sarah. Peurumoh tuha tukang rias pengantin istri muda. Ndak ada orang yang mau. Ndak ada. Inan keuh mula pertama ureueng inong pakai subang. Awai hana subang, keupeue subang, awaknyan pakai jilbab. Inan keuh, "Ni Sarah, ni Hajar, kau pakai subang Hajar, biar cantik kau dinengok Bang Him nantinya di kamar." Kira jih subang nyan supaya lagak ikalon lé lakoe lam kamar, bèk pukong lagèe TI. Geuh nyan, ka pakai subang. Meunyoe digoyang-goyang, keupeue subang dia takalon. Geuh nyan. Cuma akhirnya ibu bapak nikah disaksikan oleh istri tua ketika itu dan para jamaah juga menyaksikan menikah Nabi Ibrahim. Tak lama kemudian lahirlah seorang putra yang begitu istimewa yang dari dulunya Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah, yaitu pada Siti Hajar bernama Nabi Ismail. Tak lama kemudian Allah anugerahkan kepada Siti Sarah, lahir juga seorang putra bernama Nabi Ishak, peue Ismail sabe-sabe. Nyang ceuramah pih Ismail. Asai ka ipeuleueh keunoe. Nyan, Nabi Ishak. Ismail, Ishak. Hadirin Bapak Tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dah duduklah Siti Asiah di samping kanan, ya, Nabi Aminah. Teubiet nyang ketiga, Siti Asiah, istri Fir'aun. Fir'aun. Fir'aun nyan cit utosan tieng akai. Gampông tanyoe hana lagèe Fir'aun. Dak na tak sang yub Fir'aun. Nyoe lagèe Fir'aun sang hana. Meuhancu Fir'aun. Allah, hanjeuet taguna dah, dah. Ci kalon bak video nyang mumi Fir'aun, ci kalon. Ci kalon. Meunyoe udép dah jeuet kalon jih. Nyan duek ancu. Ancu dah Fir'aun. Ya Allah, ya Tuhanku, bèk keunan aneuk-aneuk kamoe lagèe Fir'aun, ya Allah. Beujeuet keu aneuk-aneuk kamoe beusaleh-saleh lagèe Nabi Ismail, ya Allah. Lakoe kamoe beugèt lagèe Nabi Ibrahim, ya Allah. Bèk lagèe Fir'aun. Amin. Peunoh. Sia-sia duduk di belakang. Kemudian keluar yang terakhir itu Siti Maryam. Siti Maryam, ibunda Nabi Isa alaihissalam. Bak watèe nyan keu ibu bapak singkat cerita nyoe ka lahé Nabi tanyoe, peu-12 kah? Lagèe nyan ibu bapak Nabi ingin lahir ke permukaan bumoe nyang fana nyoe, ketika itulah tubuh Aminah dibalut dengan cahaya. Ketika cahaya nyang gadôh bak tubuh Aminah, geukalon lé Aminah aneuk geuh nyan kana di samping kanan beliau, terbadung dengan sutra yang putih, diletakkan sutra yang hijau dalam keadaan bersujud. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas seraya berkata, "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu ucapan pertama yang keluar daripada lidah Rasulullah ketika beliau melihat dunia yang fana ini. Ibu bapak tuan ban bandum. Walaupun inong hana pajoh bu watèe nyan, nyan saboh bagi teuk ho, nyan ata bak dapu, tanyoe bu muphom. Hana trok keunan geukheun lé peunganjot, nyoe ata kah, nyoe ata inong kah, nyoe bèk ka karat lé ata bak dapu. Hana geukheun lagèe nyan. Tanyoe beuna akai. Nyan maksud jih. Nyoe lakèe meu'ah ho. Dan tanyoe meulintèe lagèe nyan cit, tanyoe tuan-tuan. Na tumon bu nyang pantang awak nyoe boh bak talam meulintèe barô. Untuk bèk weueh até tanyoe keu meulintèe hana ipajoh. Hana ipajoh peue nyang taboh weueh até tanyoe. Toh. Kuah cu. Turi mak nyoe cu. Nyang lheueh tatagun tapiep mana? Nyan bèk boh lam kuah meulintèe. Hai tijok piep nyang bri raya sui. Aga? Tit na keuneuk piep. Ijih na nyang hai tem sigoe piep ata nyan, buh hai kheun sigoe. Payah ulang balek. Nyan bèk boh. Nyang meulintèe 2 buleuen, 3 buleuen barô bèk boh. Meunyoe ka 5 thon, 6 thon kiban teungku, meunyoe meulintèe nyang ka 5 thon, 6 thon, peue kuah cu, aneuk batèe jeuet. Nyan ék geupajoh. Oke, nyan. Nah, ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe hana jeulaih jih. Ya, ka boh siblah kan? Apa bak thon dong? Peue meunoe lé? Ada, biôh teuk, biôh teuk, biôh teuk. Nyoe peuingat haba nyang keu meuleuntée. Boh, nyoe peuingat. Nyoe untuk adik-adik lôn nyang ban-ban meukawen, dik, beuingat. Boh yum. Ya. Itanyoe meuleuntée nyang piep rukok. Itanyoe meuleuntée nyang piep rukok. Meunyoe tanyoe ban dawoe atau ka treb di rumoh yah tuan tanyoe. Göt, Teungku Husni Almuna, mudah-mudahan selamat bak jalan. Mé tanyoe gua. Bak nyoe keunoe kalon. Manteue dah geuh nyan. Ha, kalon keunoe nanti. Eh, peuteukalon ureueng woe. Mana ni? Ha, ha. Cewek tak peugah haba. Ya. Boleh. Tawoe bak soe ju, hana peue takarat lé. Oh, soe ju. Dah, ya. Setelah 3 hari tinggal di rumah mertua Abdullah, tinggal di rumah Wahab, Abdul Muttalib tinggal di rumah Wahail. Abdul Muttalib ketika itu membawa pulang Halah ke kota Mekah. Dan kemudian Abdullah membawa pulang Aminah juga ke kota Mekah, ke kampung Iras, rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib untuk putra tulot beliau nyoe. Oke, Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, geukheun dalam kitab Nurul Mustafa, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab, watée ka geupuwoe Aminah oleh Abdullah ke kota Mekah, ke kampung Irash, bak malam Jumat di bulan Rajab, ibu bapak, bak malam Jumat nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe yang mulia dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nyoe senada dengan peue nyang geupeugah dalam kitab An-Ni'matul Kubra 'alal Alam, yaitu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Bak malam Jumat nyoe mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Dan di hari Jumat itu pula Allah nampakkan kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunan Nabi ka na lam kandong, ibu bapak, di siang Jumatnya, di malam Jumat sampai siangnya, bak watée nyan, salah saboh tanda geujok lé Allah, binatang di kota Mekah bisa berbicara layaknya manusia, bagaimana manusia berbicara. Nyoe na geukheun lam kitab Al-Barzanji, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasihil alsunil arabiyyah." Nyan lam kitab Al-Barzanji nyan. Binatang milik Quraisy, binatang-binatang peliharaan Quraisy bisa berbicara layaknya manusia berbicara, pakai bahasa Arab yang fasih. Geupeugah haba, ipeugah haba binatang pakai bahasa Arab, unta ngon bahasa Arab, keuleudai ngon bahasa Arab, kuda dengan bahasa Arab, leumo, leumo ngon bahasa Arab. Jeuet peugah haba bahasa Arab. Jadi orang Arab ketika itu, Teungku, peue hana geuteupeue leumo atau unta peugah haba bahasa Arab? Geuteupeue. Peue hana teukeujot ureueng Arab? Teukeujot. Saban lagée tanyoe, bang, leumo peugah haba bahasa Aceh, teukeupak peue han? Lagée nyoe keu ureueng Arab watée nyan. Geutanyoe ta-intat umpeuen bak uwi leumo. Ndong gulubum taseumpom bak binéh uwi na. Tabuka uwi, itajo ju leumo agam bak pintoe, bak binéh, bak ujong, bak pintoe uwi. Ikheun bak tanyoe lé leumo. Teulat that, bang. Meunyoe nyoe ikheun lé leumo, tadong inan lom. Seulop hana teumé cok. Jadi, watée nyan binatang bisa berbicara, layaknya manusia berbicara. Kheun lé leumo watée nyan, kheun lé unta, sabe-sabe unta. Sekarang Nabi Muhammad sudah berada dalam kandungan Aminah. Kan? Dalam kandungan Aminah yang akan membawa petunjuk bagi umat manusia. Nyan peugah-peugah sabe-sabe droe. Seubeutôi jih, bang, ya, seubeutôi jih, seubeutôi jih, meunyoe tapeuhalus-halus surah. Binatang nyoe seubeutôi jih dilée, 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 itu juga bisa berbicara, layaknya manusia berbicara. Sebelum seekor lembu, seekor leumo dipeuweueh até Nabi Adam alaihissalam, sigohlom nyan binatang nyan jeuet peugah haba layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandai jih leumo nyan watée nyan han jipeuweueh até Nabi Adam, trok jinoe binatang masih bisa berbicara sebagaimana kita berbicara. Meunyoe tinggai inoe di blah Aceh Pidie, bahasa Aceh Pidie. Tinggai umpama jih, kaméng, leumo, bui, asée, tinggai ideh barat selatan ideh, bahasa kamoe ideh. Meunyoe tinggai Jawa, bahasa Indonesia mai jih. Ma meunyoe na bui marit bahasa Aceh, kon timang that tanyoe ma. Tanyoe tajak u lampôh, tanyoe tajak u lahan. Ayo, uroe Jumaat hana tacubit meuseujid. Meurumpok bui, hana uroe nyoe bang, kheun ni. Engkau hancur that tanyoe. Dulu itu binatang bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Kapan binatang tak bisa lagi berbicara? Setelah seekor lembu merah, na leumo mirah saboh, dipeuweueh até Nabi Adam alaihissalam, lheueh nyan keuh sampai jinoe binatang tak bisa lagi berbicara layaknya manusia berbicara. Taceurita nyan biôh. Bék. Kau meunyoe bék, bék, peue teuma? Lôn kiban pakat, lôn kupeutaba pih. Han ka keuh han. Taceurita? Oh. Ginoe, ginoe, ginoe. Di ketika Allah geupeutron Nabi Adam keunoe u dalam syurga di u dunia, di likot Nabi Adam nyan, di likot Nabi Adam geupeutron lé Allah inoe dua boh binatang. Ha, ya. Nyang peurtama geupeutron lé Allah bak watée nyan, yaitu uleue dan meurak. Nyan uleue nyang takalon-kalon ibu bapak nyan bang, nyang meurumpok lam blang, meurumpok bak jalan, meurumpok lam uteuen, nyan uleue nyan seubeutôi kon binatang dunia. Dia binatang surga. Binatang surga. Kemudian yang kedua geupeutron lé Allah meurak, meurak, meurak. Meurak nyang takalon-kalon foto bak YouTube, takalon video-video bak YouTube nyang kumang-kumang iku nyan, nyang meurak nyan, nyan kon binatang dunia. Dia itu binatang surga, diturunkan oleh Allah ke permukaan bumoe nyoe. Pakon geupeutron meurak nyan keunoe u bumoe lé Allah Taala? Ya kan? Geupeutron nyan ibu bapak karena meurak jeuet keu cuak. Cuak cit ancô dak buet di. Karena meurak watée nyan jeuet keu cuak. Pakon geupeutron uleue lé Allah Taala keunoe u bumoe? Karena ularlah yang berhasil memasukkan iblis untuk yang kedua kalinya ke dalam surga, hingga dapat dipedaya Nabi Adam ngon Siti Hawa keluar daripada surganya Allah Subhanahu wa Taala. Sebab iblis nyan seubeutôi jih ka awai teubiet. Ka awai teubiet. Yoh goh yoh watée han item sujud bak Nabi Adam iblis, watée nyan, "Izhab ya mal'un, pergi, keluar kau wahai yang terkutuk, bék na lé inoe." Ka teubiet watée nyan iblis dari dalam surga. Nyang peutamong keudua soe? Uleue. Nyan meunyoe geukheun dalam kitab Bada'i'id Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti. Na keuh meunan. Geunyoe, geunyoe, geunyoe ceurita nyoe. Jih bunoe ka tapo mila siat. Ka taceurita nyoe ilée, tasambong nyoe ilée. Jadi keunoe. Lheueh geupeugöt lé Allah Nabi Adam, ya, malaikat yue sujud kon sujud. Kemudian kon yue sujud Iblih watée nyan bak Nabi Adam. Ha, "Iblis, usjud li Adam." Sujud kau kepada Adam. Kheun lé Iblih watée nyan, nyoe bahasa nyoe meunoe, "Ya Allah, lôn sujud bak Adam, ya Allah." "Sujud." Padahai sujud nyan kon lagée sujud lam seumayang. Cuman menundukkan kepala. Lagée nyan. Iblih han item. Kheun lé Iblih watée nyan, "Ya Allah, hana cocok lôn sujud bak Adam. Lôn bang leting, masa sujud bak adék leting? Lôn dari apui, Adam dari tanah. Masa api sujud kepada tanah, Adam? Tak cocok, ya Allah, tak cocok." Sombong kah Iblis? "Teubiet, wahai yang terkutuk, izhab ya mal'un, teubiet." Akhirnya keluarlah Iblis ketika daripada surga Allah. Kon ka teubiet. Hana bisa tamong lé. Ketika Iblis teubiet dari surga, pintu surga dijaga ketat oleh Allah dengan malaikat Allah. Hana bisa tamong. Iblis ada dendam. "Lôn ka teubiet dari dalam surga, kiban cara Adam mesti keluar dari surga juga." Tapi jih hana bisa itamong lé. Berdirilah Iblis di pintu surga di belah luar, di sebelah luar, selama 500 tahun. 500 thon. Watée nyan, Iblih didong bak binéh pintoe sebelah luar mencari cara untuk masuk kembali ke surga untuk peudaya Nabi Adam ngon Siti Hawa. Geuh nyan. Preh keu Iblih mita cintoe nan preh, jeungeuk lé u dalam. Iblih bék tamong, ijeungeuk hana bisa u dalam. Lagée nyan ijeungeuk lé Iblih u dalam, keu malaikat ka jeungeuk ju keunoe kuta pih jumoh ka ndeuk. Payah geusé Iblih. Yo that Iblih keu malaikat. Padahai Iblis nyoe sudah pernah menjadi ketuanya para malaikat. Tapi karena mungkar kepada Allah, karena sombong, Allah marah kepadanya. Bak watée nyan malaikat mempunyai kekuasaan, mempunyai kuasa. Geusé lé Iblih. Akhirnya ibu ngon izin Allah, watée nyan meurak teungoh po-po dalam surga, sedang terbang-terbang di surga, ngon izin Allah, ngon keuheundak Allah, teubiet meurak u luwa. Lagée nyan meurak teubiet u luwa, Iblih sibak binéh nyan. Ihôi ju lé meurak, Iblih. Iblih ihôi meurak. Meurak. Kheun lé meurak. Kah, Blih? Oh, oh. Iblih jujur, oh ju. Peue? Noleh. Peue? Kah tulông lôn jeuet meurak? Tulông peue? Kah peutamong dalam syurga untuk yang terakhir kalinya. Hawa that lôn keuneuk kalon syurga untuk yang terakhir kalinya. Peutamong lôn siat nyan teubiet ju lom jeuet. Kheun lé meurak watée nyan. Lakée meuáh, Blih. Hana jalan lôn peutamong kah. Meunyoe lôn peutamong kah jinoe nyan malaikat pintoe syurga, habéh lôn teuk ngon bulée lôn meutabu teuk. Lôn hana bisa kutulông kah, meurak. Tolong meurak. I gata nyang phon lôn meurumpok inoe meurak, 500 tahun sudah kutunggu harapan ini meurak. Dak jeuet tatulông lôn meurak peutamong lôn siat mantong. Hanjeuet, han kutem lôn. Meurak, kah peutamong meurak. Meurak nyoe abang-abang, bapak-bapak, ibu-ibu, bagaih weueh. Kheun lé meurak, ilôn hana bisa lôn peutamong kah keudeh Iblih. Laén lôn, yo lôn. Kheun lé Iblih watée nyan. Ma meunyoe hana bisa, meunyoe kah hana bisa peutamong lôn, soe cit nyang bisa? Meurak keuneuk peuleueh droe watée nyan. Ikheun lé meurak bak Iblih. Rasa lôn uleue bisa ipeutamong kah. Ikheun lé Iblih, ci kapeugah bak uleue siat lôn preh jih inoe. Tamong keu watée nyan Iblih, apa nan, meurak dalam syurga, meulapor keupada ular. Binatang nyang paleng lagak lam syurga watée nyan hana laén kakak ibu ialah ular. Uleue nyang paleng lagak. Uleue. Uleue nyan kon lam syurga na sayeuep. Sayapnya terbuat daripada zabarjud, permata hijau. Uleue lam syurga na gaki, terbuat daripada emas dan perak. Uleue lam syurga nyoe ibu pakai mahkota. Matanya itu daripada merah delima. Meusisek, sisek uleue daripada intan. Meuiku cit trok jinoe meuiku. Lam syurga meuiku cit. Pakai iku. Lagak ular di syurga. Isah watée nyan lé meurak bak uleue. Uleue. Na jamé ata kah i luwa ideh. Soe? Ka kalon keudroe. Hana ikheun lé meurak nyoe Iblih. Meunyoe ikheun Iblih, 100% ketika itu ular tak mau keluar. Hah? Nyoe pintoe syurga. Uleue kon panyang. Iteubiet ju sikan. Sikan di dalam, sikan u luwa. Bai kalon Iblih. Kah Iblih. Kenapa? Apa? Sini lu. Iblis jago that merayu. Maka nyang carông-carông merayu jinoe nyang keu nyang seutôt. Mengatur kata-kata pintar sekali iblis. Sini lu. Peue? Bantu lôn jeuet uleue? Bantu peue? Kah peutamong lôn lam syurga siat sigoe teuk. Peue jaweueb lé uleue nyoe bahasa tanyoe? Lakée meuáh Blih. Ha ék lôn. Ikheun lé Iblih watée nyan peue? Ular. Inikah jawaban seorang teman yang setia, ular? Takkah dulu kau ingat, watée-watée lôn mantong lam syurga, gata pernah takalon lôn, lôn pernah lôn kalon gata. Di ketika gata menegur lôn, lôn pun pernah tegur sapa denganmu. Ketika lôn jinoe tersisih, terasing, dan terhina daripada makhluk yang lain, lôn lakée bantu bak gata uleue. Jawaban gata ha ék lôn, nyoe jawaban sidroe ngon nyang seutia uleue. Uleue nyoe bagaih weueh cit. Kheun lé ulôn nyoe kon masalah seutia ngon hana seutia bli, kan nyang keu payah rat. Hana bisa lôn bantu, kan nyoe kon masalah seutia hana seutia. Cit hana bisa lôn bantu. Tulông lôn uleue, tulông lôn uleue, please. Tulông lôn. Hanjeuet lôn bantu. Nyang keu kah uroe nyan. Padahai meunyoe ka sujud ju bak Adam watée nyan, kah hana teubiet dalam syeuruga. Sama-sama mantong tanyoe idéh. Iseuôt lé Iblih watée nyan. Ular. Ka takdir lôn lagée nyoe uleue. Kalaupun watée nyan lôn sujud bak Adam, Allah punya cara lain untuk saya keluar dari syurga. Ka takdir lôn. Trok masa dalam syurga geupeuteubiet lé Allah. Dan nyoe ka lôn teurimong takdir nyoe ngon lapang dada. Lam iéleumé Allah Taala cit ka na bahwa lôn nyoe teubiet dari dalam syurga. Cuma lôn lakée tulông bak gata sigoe mantong uleue. Tapeutamong lôn u dalam siat lôn keuneuk kalon suasana syurga untuk yang terakhir kalinya. Lheueh nyan hana lôn balek lé seumu masa. Kheun lé uleue, "Lôn hana kutu'oh tamong ka. Na lôn tu'oh cara peutamong ka. Nyoe lôn hana kutem bantu." Padahai Iblih ingin mengelak ketika itu. "Kon hana lôn tu'oh, kon hana lôn tem bantu bli. Peulaén nyoe lôn hana lôn tu'oh cara bantu ka jinoe. Meunyoe ka tem bantu lôn uleue," geuseuôt lé Iblih, "lôn tu'oh pakri cara kah bantu lôn." Kheun lé uleue, "Kiban, hah bah. Yue hah keu babah uleue watée nyan." Bersembunyilah iblis ketika itu di antara dua taring ular nyan. Mulai dari sinan keuh uleue nyoe na bisa. Dilée hana bisa uleue. Lheueh bantu Iblih. Taring ah. Nai muma. Walaupun na geukheun lé ureuëng tuha-tuha tanyoe, ada cerita-cerita mengatakan bisa uleue dari Putroe Neng. Na kan? Putroe Neng awak ipat. Wak Cina, lheueh wak Cina nyan hôi mé. Keunoe wak Aceh. Nyan, oh, Putroe Neng, nyan, bisa nyan. Jadi, soe dong meukawen ngon Putroe Neng maté, soe dong meuninggai, soe dong meukawen ngon Putroe Neng meuninggai. Ada meukawen nyang sidroe laki-laki nyang bijak ketika itu, kemudian bak watée nyan ditanam bisa oleh ayahnya, supaya tak ada orang yang mengganggu. Watée nyan ibu bapak meukawen keuh watée nyan di Aceh inoe, kemudian orang yang bijak dipeuteun keuh bisa nyan watée nyan dipasoe lam trieng lam buloh leumang. Peuduek keuh bak umpeuek, bena uleue-uleue acok bisa keunan. Nyang teulat trok uleue binting, uleue binteung. Ijih hana iteumé sapeue, trok keunan ka habéh. Ai cilek-cilek dong nyan. Makai uleue binteung nyan hana bisa jih, kab nyoe gatai. Ya, ya. Meunyoe oh inan bisa uleue phon na. Jih uleue di Amerika, pak mai cok bisa. Na JNT dari inoe keudeh. Pokok jih beuginoe, boh Putroe Neng, boh putroe peue, pokok jih bisa uleue yang pertama sekali setelah dia membantu iblis, membantu iblis. Dah ya. Tamong uleue lam Iblih lam babah uleue, tôb lé uleue. Lagée nyan tôb atrét ular ke belakang, terkelabuilah ngon izin Allah. Masuklah ketika itu iblis ke surga, didaya keu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam ngon Siti Hawa teungoh JJS watée nyan. Jalan-jalan sore. Cit sore teubiet nyan. Sebab di sore Jumat itu keluarnya. Nabi Adam turun ke bumi ketika maghrib, malam Sabtu Nabi Adam inoe di bumoe. Malam nyoe. Nyoe Sabtu kan? Enggak. Di ketika matahari terbenam di sore Jumat, ketika itulah Nabi Adam diturunkan ke permukaan bumoe. Mak meunyoe teungoh rayu bunoe kon teungoh sore ya. Teungoh JJS. Cantik bang kan, kheun Siti Hawa, cantik, cantik bang kan, cantik. Ini cantik bang kan, cantik, cantik bang, cantik, cantik. Pokok ikheun-kheun lagée nyan. Akhirnya ibu bapak lôn ban bandum bertemu dengan iblis laknatillah alaih. Adam, engkau iblis? Dam. Nyoe lôn kini. Peue nyang han geubi pajoh lé Allah Taala? Khuldi. Ka tukon Adam pakon hana ibi pajoh, hana geubi pajoh lé Allah boh khuldi? Ndak. Pokoknya itu buah larangan. Adam, makna khulud itu kekal. Siapa yang memakan khuldi, maka dia akan kekal di surga. Saya dulu juga dilarang oleh Allah. Tak saya makan, maka sekarang saya keluar daripada surganya Allah. Nabi Adam hana geupatéh. Siti Hawa yang melawan-lawan. Terkadang iya juga bang kan, iya juga bang. Saya nggak mau bang keluar dari surga nih bang, cantik di sini bang. Kheun Nabi Adam ka iem kah. Nyoe urusan agam. Inong nyoe keu lagèe nyoe, bang, meunyoe ka oh jih hana peuduli sapeue. Hai teupeuhanco keu ujong buet tanyoe cit tu. Ayolah bang, kita tengok aja buah khuldi tu bang, kita tengok. Jangan hawa. Itu perintah Allah, tak beri didekat, tak diizinkan untuk kita dekati. Kita tengok aja bang. Kadang cit oh bang, kadang tapajoh nyang keu ka lôn han teubiet dari inoe bang, lôn inoe bak inoe mantong bang. Akhirnya hawa ketika itu ibu bapak, iblis dipeugah bak Nabi Adam, tujuannya Siti Hawa. Sebab ureueng nyang paling mudah tergoda itu perempuan dari dulunya. Nyang ramé cok koperasi soe inoe, agam peue inong? Inong. Cepat terpedaya, ambillah kak. Ndak banyak tutupnya, cuman 13.000 per hari kak, lebih-lebih uang belanjaan kakak boleh kak tutup kak. Ha, besok kalau nggak ada kak minta maaf aja, nanti bayar dua kali lipat kak, gitu aja mudah kak. Ambillah kak sejuta ni kak, ambillah kak sejuta dulu, ambillah kak, bèk lalé inong. Kalau likot hana lakoe ini, bawa sini teken, teken. Ka hana péng ngon tôp gadôh tinggai tanyoe rumoh. Trok u koperasi tok pintoe, tu, tu, tu. Ka pintoe. Tah saboh. Mana kau? Mau cari kakak bang, ambil koperasi bang, bayar hari ini bang. Ini nangkem ah, ka kacau. Jadi ka talé. Jadi kon tanyoe tukang bayeue tu. Makanya ibu-ibu nyoe memang koperasi nyan. Koperasi nyan salah saboh daripada ujian daripada Allah, siapa yang selamat dari situ atau tidaknya, untuk nantinya ujian Dajjal akan sampai kepada kita. Ingat ya, di ketika Dajjal turun nanti kakak ibu, sebelum Dajjal itu turun kita sudah lapar selama 40 tahun. 40 thon tanyoe deuk watèe nyan kakak. Kemudian sampailah Dajjal menawarkan ketika itu makanan, atau memang kita tak terima makanan daripada Dajjal. Siapa yang mampu mempertahankan iman dan akidahnya, maka ketika itu walaupun mati, dia tak akan mengambil apa yang diperintahkan atau yang diberikan oleh Dajjal laknatillah alaih. Tapi jinoe Allah ka geutes tanyoe. Meunyoe tanyoe meurumpok ngon Dajjal bang, kira-kira ék seulamat tanyoe kakak? Cuba perhati, cuba pikir ngon até tanyoe lalu. 40 tahun kita lapar. Kemudian ada orang yang membawa makanan, diberikan kepada kita. Kemudian untuk ikut jih. Ék seulamat tanyoe peue han? Rasa-rasa meunyoe meurumpok ngon Dajjal, ék seulamat? Han kakak. Dub hana deuk tacok. Toh contoh, péng caleg. Nyoe kemungkinan besar orang-orang yang ngambil uang caleg nyoe meurumpok ngon Dajjal singoh. Nyoe ujian sebenarnya. Allah ingin menguji. Ini saya berikan uang caleg ini, ambil apa ndak apa, hana diseupot ban saboh alam. Ingat kakak, ada yang lebih lagi daripada ini yang iman kita tergadaikan di kemudian hari ketika Dajjal nantinya sampai kepada kita. Mudah-mudahan nyang meuteumé péng caleg bèk meurumpok ngon Dajjal, beubagaih maté awaknyan daripada meurumpok ngon Dajjal. Geuh nyan mangat seulamat tanyoe kakak. Ilôn rasa lôn kon awak nyoe mantong, kon awak nyoe. Lôn kadang hana yakin lôn meunyoe meurumpok ngon Dajjal seulamat lôn. Hana yakin lôn. Tameulakèe bak Allah Taala sigohlom trôn Dajjal beuka maté tanyoe. Nyoe maté yo tanyoe. Han maté meurumpok ngon Dajjal, maté yo. Iban ka nyan. Angkeu lagèe nyan ju. Makanya ukeue dah kalon keu singoh. Ah, tak, tak. Cerita apa? Oh, hana lé nyoe, hana lé. Ka habéh nyoe. Peue noe lé? Iblih noe. Iblih noe. Jadi kak, makanlah sikit, ikheun di. Pajoh lé Siti Hawa. Nabi Adam teungoh dakwa ngon Iblih, Siti Hawa pajoh. Pup geupajoh lé Siti Hawa. Langsung dalam perut Siti Hawa. Langsung dalam perut. Jeuet keu es kopel. Es kopel istilah lôn na. Darah haid. Darah haid bak sidroe ureueng inong nyan berasal dari buah khuldi yang dimakan oleh Siti Hawa. Buah berdosa. Maka ketika haid sidroe ureueng inong, itu kafarah penebus dosa bagi dia. Geuh nyan. Nah ya, lagèe nyan geupajoh lé Siti Hawa, teuploh pakaian Siti Hawa, teuploh mahkota Siti Hawa, turun malaikat Jibril, "Hawa!" "Na lôn tuan Jibril." "Kau sudah berdosa, Hawa." Jadi Jibril, "Orang berdosa tak layak duduk di surga Allah." "Lôn Jibril kiban." "Sekarang Hawa, get out." Teubiet. Inoe keu Siti Hawa meungadu bak Nabi Adam. Bang Dam. Wah, ya. Lu bahasa tanyoe. Makanya sepintar-pintarnya perempuan, Kalau kamu cupet iku, lakoe mita cit. Tenang dong awak nyoe. Walaupun kalian hebat, kalian kepala bagian, anggota DPR kah kalian, atau ketua PKK kah awak nyoe? Meunyoe ka lheueh gadôh pingan, soe bak soe meungadu? Bak kamoe. Bang Dam. Neuli, Bang. Tinggai di donya droe lôn soe ngon lôn, Bang, di ka pacat soe kalon lôn. Peugah Nabi Adam, aku peugah bék ka pajoh nyang ka karat. Akhirnya ibu bapak Nabi Adam satu riwayat dilupakan, geupeutuwoe lé Allah Taala buah larangan nyan. Akhirnya Nabi Adam pun ikut memakan. Ketika dimakan oleh Nabi Adam, Allah tegur malaikat Jibril, "Jibril!" "Na lôn tuan ya Allah." "Adam ka geupajoh cit." "Jadi kiban cit ya Allah?" "Mat takue Adam." Mat keu takue Adam. Meuleukek keu bak takue Adam buah khuldi itu selama 1 bulan. Jeuet keu aneuk tok. Maka tanyoe agam na aneuk tok. Nyoe, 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 nyoe. Nyang bulat nyoe. Inong na, hana lé, ka abéh inguet. Maka tanyoe agam na aneuk tok, aneuk tok nyoe aneuk khulud nan di. Rayeuk ureueng, rayeuk aneuk tok, ubit ureueng, ubit aneuk tok. Cit lagèe nyan jih. Mangko hana mungkin bée lôn, bée nyoe aneuk tok. Maklum-maklum jua. Besar, besar anak toknya itu. Kecil-kecil pula anak toknya. Untông geumat lé malaikat Jibril, meunyoe hana geumat, tanyoe agam na cit eskopel. Abéh nyoe. Inong na eskopel, tanyoe na, kon hanco. Allah geuteupeue, kalau inong meueskopel, agam meueskopel, tak akan terjadi, terbina rumah tangga di masa yang akan datang. Maka geuyue bak Nabi, bak malaikat Jibril, yue mat, geuyue mat. Geumat lé malaikat Jibril. Ha, seulamat keuh. Meunyoe teukeudi hana geumat, kiban? Ya, lheueh meukawen. Ya, na cit eskopel, inong pih na. Tanggai 1 inong ju phon. Trok tanggai 15. Piôh tanggai 15, malah tanggai 16 ka tanyoe bah. Kau roh takheun bak inong dah. Ka kawoe juga mak kah, ka kawoe mak kah, na jeulaih kah? Na jeulaih kah? Padahai kau inong na jeulaih, tanyoe jak napa? Untông, untông geuteumé mat, seulamat tanyoe bang. Kalau sibuleuen 15 uroe na pri. Nyan jih. Oi. Turun Nabi Adam dari surga, meunan trôn Nabi Adam, di likot nyan geupeutron lé Allah meurak. Meurak geupeutron. Meurak nyan watée geupeutron lé Allah, mutiara-mutiara nyang na bak ekor meurak ketika itu berguguran di surga. Maka bak iku meurak nyan, ibu bapak, na gambar mutiara nyan. Dulu mutiara asli, geupeuluroh lé Allah Taala, turun meurak seperti biasa ke permukaan bumi. Uleue, uleue. Watée geupeutron lé Allah, teubot merah delima, tercabut mahkota, tercabut kaki, tercabut sayap ketika itu. Bandum badan bulat uleue tron keunoe u bumoe. Geupeutron lé Allah Taala, gulubub keunoe lam bumoe. Rot lagée nyan, gaki hana, sayeuep hana, jigulé-gulé Iblih sarang, apa nan jih, uleue sarang dimo, sarang dimo. Menyesal membantu iblis. Dimo uleue. Gulé uleue, gulé-gulé. Ma, oh lagée nyan imo uleue, apa kuteupeue na lôn inan. Mangkiban cit keu jeuet cit lagée nyan teungku mo teungku. Lagée nyan jeuet lôn, jeuet awak nyoe ék teuh keunoe. Bèk lé tapeutanyong teungoh malam, apa teungoh 12. Ih, balek-balek uleue imo, imo, imo uleue. Teungoh imo mo uleue watée nyan. Trok Iblih. Ijak kalon uleue. Jiôh idong. Takot icoh lé uleue. Uleue cit teungoh ilap. Kheun lé Iblih, "Uleue." Oh, bodoh. Kheun lé uleue kalau bahasa tanyoe, "Kareuna kah keunoe lagée nyoe. Ka kupeugah han kutem tulông, kayue tulông cit bak lôn ka lagée nyoe kiban untông lôn gaki hana, sayeuep hana, badan bulat kugulé-gulé." Kheun lé Iblih, "Beuseulo le." Kheun lé Iblih uleue nyan, "Seulô peue? Ikah oh mangat, kapo keunoe gadôh keudeh, kateubiet inoe, kateubiet keudeh. Mangat kah?" Uleue. Kareuna kah ka berhasil kah tulông lôn uleue, lôn balah jasa kah. Balah jasa, hana jasa-jasa. Hana kumeujasa bak kah. Uleue, mau atau tidaknya ular? Nyoe lôn tawarkan bak gata uleue, kareuna kah ka bantu lôn, lôn akan kubantu kah. Katem uleue kah meukawen ngon lôn? Jipakat lé Iblih watée nyan uleue meukawen ngon Iblih. Makanya istri pertama iblis di dunia adalah ular. Uleue. Riwayat laén peugah, istri pertama iblis di dunia, Iblih. Ma Iblih kiban meukawen ngon Iblih. Hana tatu'oh tanyoe. Iblih, Iblih meukawen ngon Iblih, keu nyan. Hana tatu'oh tanyoe. Dia menikah dengan diri sendirinya. Tapi riwayat yang kuat, iblis pertama sekali menikah, yaitu dengan ular di permukaan bumi ini. Ipakat uleue, uleue. Ka tem meukawen ngon lôn kah? Seungab uleue. Tem pakat meukawen seungab. Bunoe beungéh. Mok-mok Iblih, mok-mok, mok-mok uleue. Kheun lé Iblih, "Uleue, peue ka tem meukawen ngon lôn?" Geuseuôt lé uleue, "Dak hana kutem dak, ho kujak oh." Berarti, oh. Meukawen keu watée nyan uleue ngon Iblih. Padit jeulamé teungku, pat kuteupeue na lôn inan. Deungoe dong. Meukawen. Lheueh meukawen uleue ngon Iblih, meunyoe geukheun dalam kitab Bada'i Zuhur nyan, ibu bapak, lheueh meukawen uleue ngon Iblih, lahé keu boh uleue watée nyan peuet boh nyang berayahkan Iblis. Itu boh uleue peuet boh. Nyan. Icok keu boh uleue nyoe lé Iblih. Diletakkan di empat arah penjuru angin. Timur, utara, pat timur, pat utara nyoe. Pokok jih keu nyan. Ah, pokok jih lagée nyan. Timur, utara, barat. Alah, pokok jih lagée nyan ju ilée. Utara, selatan. Cok lé Iblih. Ilakée idin cit bak uleue. Dek Leue, lôn basa tanyoe. Peurumoh jih nyang keu dek keu. Dek Leue. Iya, Bang Blis. Ini telur abang ambil ya, Dek. Mau dibawa ke mana, Bang? Mau abang siprak-siprak, sipreuk-sipreuk. An sipreuk bahasa Arab peue cit, peue cit, peue bahasa Indonesia sipreuk. Bahasa tanyoe sipreuk, bahasa Arab peue? Bahasa Indonesia peue? An keu siprak. Jikem. Yang dong. Mau abang siprak-siprak. Yalah bang, terserah abang lah, telur-telur kita bang, anak-anak kita nantinya bang, terserah abang, mau abang mau ke mana, ke mana lah bang, terserah abang aja lah bang, kheun lé uleue. Icok keu lé Iblih boh uleue nyan bunoe, dipeuduek ibarat satu di timur satu, utara satu, dan selatan satu, di empat arah penjuru angin. Céh keu boh uleue bunoe, cis, céh, céh, cis. Céh! Céh keu boh uleue nyoe bunoe, jeuet keu raja syaitan di empat arah penjuru angin. Gét nyan. Maka tanyoe umat manusia, aneuk cucoe Nabi Adam pada umumnya, khususnya umat Nabi Muhammad, tak luput daripada tipu daya syaitan dari empat arah penjuru angin. Min baini aidihim, kami akan goda mereka dari depan. Depan tak bisa. Wa min khalfihim, kami akan datang lewat belakang mereka. Belakang juga tak bisa. Wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kanan. Ha, kanan hanjeuet. Wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kiri mereka. Empat arah penjuru angin syaitan akan dipedaya tanyoe kakak ibu. Bék di luwa lagée nyoe, lam sumayang iteumé daya tanyoe lé Iblih. Teungoh tasumayang Iblih na inan. Syaitan na inan. Ci kalon, inoe tasumayang, até tanyoe bak keudè grong-grong. Inoe tasumayang, lam rumoh tasumayang, até lam blang. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ka lheueh ikoh meupeuleumo kadang peue gohlom. Ar-Rahmanir Rahim. Meunyoe gohlom kujak lôn tiat até ngon ucok nyan dua boh untuk meunan kuboh ju. Maliki yaumiddin. Tapi rasai ka lheueh jak koh. Tanyoe tanyong, tanyoe jaweueb. Mana lagée nyan? Nyan ibu-ibu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ujeuen peugah, ujeuen peugah. Nyoe ija lau, ujeuen peugah. Tapi sang hana ujeuen göt, uroe lôn kalon bunoe. Maliki yaumiddin. Ya, ya. Tanya jawab. Lam seumayang tanya. Cit kalon. Soe peukaru? Iblis, syaitan. Dub lam seumayang di ilanya tanyoe. I luwa seumayang leubeh lom. Makanya memperingati Maulid Nabi jeuet keu momen bagi tanyoe bang kakak ibu lôn tuan bandum adak jeuet kalau bisa. Kalau bisa. Kalau bisa. Tahulah kita yang mana tipu daya syaitan itu. Sedikit demi sedikit kita mempertahankan hati dan diri kita daripada tipu daya syaitan. Yo biôh, udah teupeue. Sebab watèe teungoh meupaké ngon inong bang, tanyoe nyang paleng rayeuk syaitan. Nyang beuingat bang. Meunyoe inong teungoh meupaké ngon tanyoe, tanyoe teungoh meupaké ngon inong, nyang paleng rayeuk syaitan bak inong peue bak agam? Bak agam. Mak kah, nek kah, nek kah. Mak kah, nek kah. Inong tanyoe pidato, mak kah, nek kah. Jadi, selalu ya. Nyan watèe nyan, nyan keuh Iblih, ipeusom lam batén tanyoe, dipasoe lam batén, goresan khatir, goresan halus. Dubnan kah meumita keu jih, anco tapak jaroe, anco tapak gaki, han ka peuduli nyawöng meulayang, tapi hana dinit na kah sibagai lakoe. Kah tampa ju sigoe, inoe keuh kadang-kadang tapatéh haba Iblih. Gadôh gaséh sayang tanyoe bak inong, tamat bak keulipék bajèe gulubung. Meutabu igoe. Keu lé inong mak meutabu bang. Ya kan? Inoe keuh gadôh gaséh sayang inong. Kenapa? Karena kita mempercayai atau patéh kepada haba syaitan bak watèe nyan. Nggak betapa banyak seorang perempuan jadi korban, dan tak sedikit juga kami laki-laki yang menjadi korban kalian para wanita. Awak nyoe takalon ubit ho ilop, ho mantong ilop dabeuh nyoe. Oh. Adik ramé cit kamoe agam nyang meulanglang buana sampai keu Banda Aceh hana mupak inong. Inong ka ipeuplueng lé gob. Padahai kon inong ipeuplueng lé gob, gob ai ipeuplueng lé inong tanyoe. Anda peugah bak gob, "Hana lé kak, kak ka ipeuplueng lé gob." Padahai kon cit, kak kah peuplueng gob. Ya, ya. Maka bersyukurlah kalian yang sudah punya suami yang halal bagi kalian. Jangan kalian cari yang haram. Dunia ini sementara. Usia kita itu sebentar. 60 thon, 60, 70 thon. Mantong reman tanyoe inong nyoe mantong galak keudéh galak keunoe kon umu 30, 40 thon. Mau umu ka 50 ho tanyoe. Hana lé. Hana lé, lagak awak nyoe, lagak awak nyoe kakak 'et umu 40. Leubeh daripada nyan hana lé. Skincare peue tak awak nyoe, Bu? Teutap deuh. Oh, iya. Hana lé. 45 thon mungkin mantong lagak awak nyoe deuh kalau perawatan muka kalian tu masih baik. Tapi setelah usia 50 tahun, bagaimana? Lakoe gob han lé geutanyoe, lakoe tanyoe pih han lé geutanyoe. Ho tanyoe? Tajak mita lakoe gob lah. Umu 50 tajak mita lakoe gob. Soe ék geutanyoe? Ikalon dong umak. Balek keu. Ta-WA. Ha, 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 ha. Ketemuan. Ha, jom. Bai kalon. Geuh nyan ju ji. Hai tem ju. Nyan. Maka jih kon, geuh nyoe kakak. Hargai suami yang Allah telah titipkan kepada kalian. Sejelek apapun itulah suami kalian yang setia senantiasa ingin membahagiakan kalian. Kamoe lakoe awak nyoe nyang haleue nyoe sabe berusaha untuk ingin membahagiakan kalian. Sadarlah kalian. Teukeudi anco-anco kamoe awak nyoe kalon jinoe. Anco kamoe nyoe kon karena ureuëng laén, karena awak nyoe. Ya nyan. I kamoe kon nyan watée yôh gohlom meukawen ngon awak nyoe ganteng kamoe. Ijo kamoe kon karena awak nyoe. Ya nyan jih. Jih kalon lakoe dan takalon. Orang nyang hana taloe darah ngon tanyoe kakak. Ureuëng nyang kon aneuëk mak ngon ayah kandong tanyoe adek. Tapi dia mati-matian berjuang untuk kalian itu tak lain adalah suami kalian sendiri. Tak peduli mukanya hancur, tak peduli tubuhnya itu berdaki, hana peduli hancur tapak jaroe, tapak gaki, yang pokok kalian itu bisa bahagia. Maka oleh karena demikian, cobalah kalian tengok sekali-kali suami kalian ketika dia tidur. Pandang wajahnya, tengok dekat-dekat. Cu kalon. Nyoe woi nyoe duk ka teungeut lakoe, cu kalon. Putôh ju keunan. Misé ka meusipreuk. Janggot ka sineuk-neuk saho. Watée teungeut mata siblah teuhah, mata siblah teupet. Itu kenapa? Uap lelah di siang hari. Babah teuhah. Ai kheun sigoe-goe. Inong ka teupeue mak lagi. Ancu that goe ka lakoe lôn. Nyoe ancu, ya Allah, kon karena laén cit, karena imumita keu lôn, ya Allah. Meutamah sayang tanyoe keu lakoe tanyoe. Ujoe keu nyoe kalon. Sayang tanyoe. Maka sekali-kali perhatikanlah dia, perhatikanlah dia. Hingga batin tanyoe nyoe, hingga hati tanyoe nyoe kakak tertutup untuk orang lain. Hana peue awak nyoe karat, peulom tanyoe ka na aneuk. Ka jeuet nyan, ka jeuet. Hana peue peuturot that syaitan. Oh, bagaih jak jeuem. Woe bak thot. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Ka? Kon ka itron keunoe u bumoe bunoe. Kemudian Adam tron keunoe u bumoe. Nyoe cerita ibi kali nyoe Adam tron u bumoe, nyoe cerita binatang peugah haba nyoe. Cerita apa binatang peugah haba. Tron Nabi Adam keunoe u bumoe. Watée nyan ibu bapak, Nabi Adam itu kan pekerjaan pertamanya itu yaitu bertani. Bertani. Jadi Nabi Adam watée nyan geujok bibit lé malaikat Jibril, bibit. Na nyang peugah bibit anggur, ada nyang peugah bibit beras, na nyang peugah anggur. Ha, geujok bak Nabi Adam, "Nyoe Adam, pula." "Kiban cara lôn pula Jibril?" "Tabu." "Kiban cara lôn tabu nyoe, tanoh kreueh that mantong Jibril, keras sekali tanah Jibril." "Meu Adam." "Dengan apa saya eu Jibril?" "Tenang." Geubeudôh malaikat Jibril beurangkat keu syeuruga, geupeutron dua boh leumo. Nyan keuh nyan dasar leumo lam donya nyoe. Leumo mirah saboh, leumo putéh saboh. Maka na lam donya nyoe jinoe na leumo mirah, na leumo, nyan dasar leumo. Maka trok jinoe na leumo mirah, leumo putéh. Ma leumo itam apa nyan lheueh pané ma iteubiet nyang itam nyan. Nyan hana dilée. Mungkin nyang peranakan putéh ngon mirah iteubiet keu itam. Leumo negro sangat. Lagée nyan ju tatudoh ilée. Ada cit ka nyan. Nyan dasar leumo. Ayo, leumo Nabi Adam itu besar. Karena Nabi Adam itu besar, kon bebe leumo tanyoe. Nabi Adam nyoe bang 60 hah. Tinggi Nabi Adam. Tinggi. 60 hasta tinggi ngon tower rak santiet Nabi Adam. Ngon tower. Nyan bé Nabi Adam. Maka hana mungkin bé nyan Nabi Adam geupeutron lé Jibril bé leumo tanyoe kiban geumeu. Meulagée aneuk miet meu'èn moto tu ngeng, ngeng, ngeng lagée nyan. Teng dong. Dia pakai akai cit. Teumikir biôh. Wah, di watée nyan bapak, leumo Nabi Adam besar, besar. Makai na cerita-cerita ureuëng tuha tanyoe, nyan bukit-bukit nyang takalon nyan bekas tanoh cak Nabi Adam nyan. Bekas boh bajak Nabi Adam. Ma meunyoe bé nyan buet tanoh cak, bé toh keu leumo. Bék bayang pungo tanyoe. Hantom takalon tu bang. Nyoe hana ikheun lam kitab ma ureuëng tuha kheun. Dah. Teungoh geumeu Nabi Adam dengan leumo mirah ketika itu. Ngon leumo mirah teungoh geumeu, jidong leumo. Hai tem jak li. Kheun watée nyan lé Nabi Adam bak leumo, "Leumo, kajak aju. Nyoe uroe teuuem. Mangat bagaih leuh." Kheun lé leumo, "Ha ék lôn." Kajak aju, ha ék lôn. Kajak aju, ha ék lôn. Beungéh Nabi Adam, geucok keu watée nyan ranting. Ranting Nabi Adam bebe tameh seumeujid tanyoe. Ma bé toh Nabi Adam. Geucok ranting lé Nabi Adam, geusinut leumo, kusyupum geusinut. Makai ureuëng tuha tanyoe dilée kalau meurabe, kalau meu pakai leumo, meu pakai kerbau, itu pakai penyinut. Karena Nabi Adam dia pakai penyinut, penyinutnya gas, gas, gas. Gas keubeue, gas leumo, keuceuping. Nah, ya. Cuman hebat ureuëng tuha tanyoe dilée bang. Binatang udeb peugot sisiur, geupeugot sisiur. Leumo, ha. Iya. Meu. Nah, ya. Kupi nyang geupeuduek sigoe keunong bak pa leumo nyang blaih aneuen, teupet mata leumo ipeuteun, peudeh dak, mak santieng dak goe keunong dabeuh ho. Hantom, hantom kurasa lagée nyoe sakét. Tapi hana ijak, leumo nyoe walaupun sakét ijak hana ijak, batat, makai binatang paleng batat leumo. Ci ujoe jih éh teujalan klakson. Oh, hana ibeudôh? Hana ibeudôh, ipike jalan nèk, ya. Hana ibeudôh. Geuseupôt Nabi Adam, khusyuk, nyang geuseupôt, nyang geuseupôt. Ha, iteun lé leumo watée nyan dibalek keu leumo teuh Nabi Adam. Keuneuk itong balah. Dibalek keu leumo teuh Nabi Adam. Nabi Adam meusitapak bang hana geugeusé. Itanyoe bang teungoh tamu-u ngon leumo, beungéh leumo, ibalek keu, tadong. Putôh ateueng taplueng. Nabi Adam meusitapak han geugeusé. Tangah leumo bak Nabi Adam, kheun Nabi Adam, "Peue ka kalon?" Meutukui Nabi Adam bak leumo. Kheun lé leumo, "Sakét, Dam. Oh, sakét pa lôn, Dam. Pakon ma kapoh lôn? Pakon ma teupoh lôn, Adam? Gata poh lôn." Tungang kah, batat kah? Watée geukheun lé Nabi Adam, "Batat kah?" Ditangah leumo bak Nabi Adam, "Adam, apa kareuna lôn han lôn tem jak watée tayue bunoe, Adam, kareuna nyan tapoh?" "Peue cit?" "Kareuna hana lôn patéh kheun gata, Adam, tapoh lôn, Adam." "Ma peue cit?" Jiseuôt lé leumo watée nyan, "Adam, maha lembutnya Allah, Adam. Dubnan gata, Adam, han tapatéh peurintah." Kai ceuramah ma leumo lam blang, ah. Ceuramah ma leumo lam blang. Pak Nabi Adam ceramah leumo. Dubnan gata Adam han tapatéh peurintah Allah Adam. Sampai-sampai Allah geupinah gata dari syurga keunoe u bumoe. Han geubi pajoh boh khuldi nyan tapajoh ngon Siti Hawa. Dubnan talanggar peurintah Allah Adam. Na geupoh gata lé Allah Adam? Meutukui Nabi Adam terdiam seribu bahasa tak menjawab apa-apa. Memang hana geupoh Nabi Adam lé Allah Taala. Meugumoe Nabi Adam, nyoe duek leumo até Nabi Adam, bang. Mupake ngon leumo gobnyan mo. I tanyoe meunyoe mupake ngon leumo, kon parang ah, tapeuék di jih. Kheun Nabi Adam. Tuanku malée that donya. Kon awak lam syeuruga mantong kheun keu lôn, trok bak leumo kheun keu lôn, ya Allah. Neh that, ya Allah. Leumo ban geudeungoe Nabi Adam mo meususah that leumo. Nyoe nyang ka gura buet. Lôn tron keunoe geupeutron lé Allah yue bantu Adam ka kupumo teuma. Nyoe beungéh Allah keu lôn habéh lôn. Pakat keu nego-nego Adam lé leumo watée nyan. Dam ka jeuet dama, jak meu-u lom jak, kheun lé leumo. Ka meu-u. Nabi Adam hana peuduli. Adam, meuayang nyoe na o-o jak, meu-u lom jak. Jak Adam. Watée nyan keu Nabi Adam meungadu keupada Allah, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe sabe udeb lam keuadaan malée, ya Allah. Meunyoe singoh malée cit, ya Allah, leubeh gét jinoe cabot mantong nyawöng lôn, ya Allah. Bah kheueh lôn woe balek bak Droeneuh, ya Allah." Watée nyan keu ibu bapak, doa dan permohonan penghibaan Nabi Adam didengar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geuyue bak Jibril, "Jibril!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Tron keudeh u bumoe, bèk na binatang lam bumoe gusuk mandua bah hai. Bèk na lé na binatang nyang jeuet peugah haba, sehingga Adam dan keturunan Adam nanti akan malu di kemudian hari." "Gét, ya Allah." Tron malaikat, suwuk, ka trok. Jibril cepat. Kon lagée pario tanyoe ibatom ilée. Pario tanyoe dah tatarek kan, baru lé. Jibril cepat, suwuk, ka trok. Geudong Jibril paih bak leumo mirah nyan. Leumo bai kalon Jibril, abéh hana lé. Cit ka iteupeue lé leumo, hana lé. Teungoh imarit leumo watée nyan, bok, pup. Abéh su leumo, tinggai keu su leumo bok. Nyan. Hana lé, na laén su leumo. Hana, bok, bok. Nyan dai keu di. Ah, abéh. Trok bak guda geuh nyan, kemudian binatang-binatang laén geugusuk lé malaikat Jibril, gusuk, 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 bak manok-manok gusuk lé. Ya Allah, meunyoe hana geugusuk lé malaikat Jibril, abéh tanyoe, bang. Tanyoe seumeusi, tajak mita kaméng, tajak mita keubeue ngon meulintée tanyoe. Tahu ngon talo. Leuho ka lheueh hana taseumayang. Asa pih lewat. Leumo tahu. Leumo ban sipanyang rot ikheun. Meulintée ngon tuan hana iseumayang, meulintée ngon tuan hana iseumayang. Meunyoe nyan ikheun lé leumo, tapreh mak meugang tasi. Eungkon inan nyoe takeureubeuet di. Untông, bang, untông, kakak. Hana jeuet ipeugah haba lé binatang. Meunyoe jeuet, abéh tanyoe. Wak pu ana tanyoe. Si seulamat jalan nyoe. Teungoh takurong manok, teungoh takurong manok, lop, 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 lop. I manok akon biasa tapagat rot noe, iplueng rot deh, tapagat rot deh, iplueng rot noe kon. Teungoh tapagat lop, lop, lop. Iazan bak meuseujid. Mantong cit lop, lop, lop. Nyang i dalam iteubiet u luwa ka seumayang ilée tangkurak ka hai keu mata nyoe. Nyang kon malam nyang tatot umpu manok. Dah, ayo. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Gusuk mandum, akhirnya ibu bapak tak bisa lagi binatang berbicara. Ha, akhirnya. Pajan lom binatang jeuet marit? Bak malam Nabi Muhammad berpindah dari Abdullah kepada Siti Aminah. Berjalanlah mengandungnya Siti Aminah sibuleuen dua buleuen, kemudian wafat suami beliau, singkat cerita. Kemudian lé nyan ibu bapak berangkat, berangkat, ayo di, meuninggai lakoe, meuninggai lakoe Abdullah ketika itu dihibur Nabi kita oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan turunnya para nabi-nabi. Bulan pertama di bulan Rajab itu turun Nabi Adam alaihissalam. Aminah hana geuteupeue gobnyan teungoh meungandong. Sabab hana sakét-sakét. Nyoe pengakuan beliau lam kitab Al-Barzanji. Ujoe baca lam kitab Al-Barzanji, ya, ona. Ilôn hana meurasa lôn teungoh lôn meungandong kareuna hana sukar bak lôn, hana sakét-sakét. Pakon hana sakét Aminah meungandong? Wajar, yang dikandung oleh Aminah rahmatan lil ala. Itanyoe pakon sakét-sakét tameungandong, wajar soe dalam nyan. Ada cit pancuri tujoh. Teungoh imum keunoe sungkét pintoe, han sakét pusat mai. Oi, talakée bak Allah beujeuet keu nyang saleh-salehah. Amin ya rabbal alamin. Beujiôh ya Allah, pancuri tujoh. Jadi lagée nyan ji. Ji meunurot i dalam, ji meunurot i dalam. Meunyoe paih i dalam, paih i luwa. Meunyoe hana paih i dalam, ngon-ngon i luwa meuhambu. Jadi lagée nyan ji. Aminah hana geuteupeue nyang meungandong. Turun Nabi Adam. Watée nyan lôn sedang tertidur di antara tidur dan jaga, ketika itu sampai seorang orang tua yang bercahaya mukanya, wangi sekali baunya. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam, alaikassalam." "Keu Aminah, tatusoe lôn Aminah?" "Hana, lôn nyoe Aminah Adam, ibunda, ayahanda umat manusia nyang na lam bumoe nyoe." Teukeujot Aminah, "Oh, Nek Dam." "Nek Dam keuh?" "Aminah, engkau sekarang Aminah teungoh tameungandong." "Meungandong lôn Nek Dam?" "Meungandong Aminah. Gata jinoe teungoh tameungandong Aminah, aneuëk nyang gata kandong nyoe rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Muhammad, taboh nan aneuëk gata Ahmad," saboh riwayat. Karena dalam Taurat, Injil dan Zabur namanya disebut dengan Ahmad. Riwayat laén geupeugah, "Taboh nan aneuëk gata Muhammad, ya Aminah, Muhammad." Karena dalam Al-Quran, penduduk dunia dan penduduk langit memujinya dengan sebutan Muhammad. Oke, alhamdulillah. Singoh malam buleuen ukeue tron Nabi Cis. Nabi Cis aneuëk terakhir daripada Nabi Adam yang tidak ada pasangan. Itu pun sampai kepada Siti Aminah. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyan tron Nabi Idris, nyan tron Nabi Nuh, tron Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Musa, Nabi Isa alaihissalam yang terakhir turun menemui daripada Siti Aminah. Bak malam 12 Rabiul Awal, singkat cerita, tahun gajah, malam nyoe keuh puncak yang diberikan oleh Allah kelebihan bak Siti Aminah. Ketenangan nyang na bak Aminah luar biasa. Hana susah, kakak. Itanyoe, kakak, meunyoe keuneuk meulahé susah. Itanyoe meunyoe keuneuk operasi susah. Tapi Aminah sedikit pun tak merasa susah dan gelisah. Hana. Teungoh geuduek Aminah di malam Senin nyan, ibu bapak, di rumah beliau sendiri, tiba-tiba tiang rumah beliau terbelah menjadi dua. Nyoe riwayat dalam kitab, yaitu An-Ni'matul Kubra alal Alam. Tiang teuplah dua, tapi hana patah, teuplah mantong. Kiban cara teuplah, Teungku, hana kuteupeue lôn, hana inan watée nyan. Kok ilée nyoe ju ilée, deungoe-deungoe tong, ka apa 12 ho. Lah dua. Keluarlah dari sana empat orang wanita istimewa yang Allah jadikan untuk jeuet keu bidan Rasulullah. Lam riwayat nyoe geukheun bidan Nabi peuet. Riwayat laén peugah lam kitab Al-Barzanji, Sirah An-Nabawiyah, bidan Nabi dua. Lam nyoe peuet. Soe-soe peuet? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau tabaca lam Barzanji, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Toh nyang beutôi? Bandua beutôi. Tacok peuet mangat itamong dua, meunyoe tacok dua, hai tamong peuet. Muphom? Nyang keu? Tacok peuet malam nyoe. Meunyoe tacok peuet tamong dua, meunyoe tacok dua, hai tamong peuet. Pertama keluar Siti Hawa. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam, Aminah. Ketahuilah olehmu tidak ada wanita yang istimewa selain dirimu, Aminah. Rahimmu dipakai, dipinjam oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin. Hana lé ureuëng inong nyang leubeh mulia dibandingkan gata, Aminah. Dari dulu pertama saya diciptakan sampai kiamat terjadi, kaulah ratunya para wanita." Alhamdulillah, Nek Wa, nyoe basa tanyoe. Duduk Siti Hawa di samping kanan. Keluar Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana peurumoh Nabi nyang laén? Padahai Nabi Yusuf na juga istrinya Zulaikha. Ada juga nabi-nabi yang lain yang bernama Rahmah kah nanti, yang istri Nabi Ayub. Kenapa harus Siti Sarah? Peurumoh Nabi, hana peurumoh Nabi nyang laén? Dua alasannya. Pertama, karena Nabi Muhammad keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena istri yang paling sayang kepada suami, yaitu Siti Sarah. Etna sayang, geuteun até Siti Sarah geuyue meukawen laén lakoe gobnyan. Itanyoe tatem? Hana teumé deungoe. Barô reuncana tasah parang. Ha. Iwoe lakoe tanyoe potong bebek angsa, masak di kuali, ai cuba ujoe-ujoe abéh nyang na lam su, abéh nyang na. Ha kan? Tapi Siti Sarah perintahkan suaminya untuk menikah. Bang Him. Lom bahasa tanyoe. Bang Him. Yes, Sarah. Gini, Bang. Saya nengok abang beberapa hari ini termenung-menung, Bang, saya tahu. Karena abang membutuhkan seorang anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari, Bang. Sebagai ucapan permohonan maaf saya, Bang, kepadamu. Nikahlah, Bang, satu lagi, Bang. Kawin, Bang. Kheun Nabi Ibrahim watée nyan, "Sarah, lôn tép kah keu inong lôn, Sarah, bék kayue meukawen nyang laén. Bang, kawin. Bék, Bang, kawin." Geupaksa, geupaksa. Pakon inong tanyoe, Teungku, hana lagée inong Nabi Ibrahim, Teungku, geuyue tanyoe meukawen? Karena tanyoe kon lagée Nabi Ibrahim. Itanyoe gohlom iyue reuncana cit kana. Man tinggai yo tanyoe, selera rayeuk yo seureubai. Betapa banyak laki-laki yang kaya-kaya ini ingin nikah satu lagi tapi nggak berani. Mana awak nyoe? Talo. Talo kamoe agam. Talo. Sebesar apapun pangkat kami, kalian di atas segala-galanya. Yo kamoe. Anggota DPR kamoe, aneuk buah kamoe, jeuet kamoe dot-dot, awak nyoe jeuet dot. Ya. Abu kamoe, abu. Gurée kamoe. Murid kamoe, nyoe ka pinah keudeh, nyoe ka pinah keudeh, nyoe ka pinah keudeh, nyoe ka pinah keudeh. Nyoe ka pinah keudeh. Bak inong ujoe yue. Nyoe ka pinah keudeh, nyoe ka pinah keudeh, jih dong dong. Inong, abu kon bak kamoe, bak inong peue abu? Lakoe nyoe cit abu, peue dah peue abu? Meunyoe ngon inong putôh dah agam. Cit putôh. Bang Him, kawin, Bang. Jangan, Sarah. Bang, kawin. Bék, Sarah, Bang Him. Kawin. Kheun lé Nabi Ibrahim dudoe. Sarah, bila memang ikhlas kau menikahkan, kau ingin memerintahkan saya menikah dengan wanita lain, Sarah, kau yang carikan istri buat saya. Oke, Bang. Kalau itu mau abang, kan saya carikan, Bang. Akhirnya dicari oleh Siti Sarah. Meurumpok Siti Hajar. Hajar, na lôn makcik. Ika ka tem kawin ngon lakoe makcik? Nanti aja kawin kiban makcik. Kawin biet-biet, entah kawin pura-pura maséng na kah? Kan, makcik kiban nan tu, makcik meunyoe lôn kawin lakoe makcik, makcik kiban. Apa kiban? Dua-dua nyoe nan. Tiap at sapo? Nah, habéh. Tiap at sapo? Tok jih. Man jeuet makcik ka nyan. Meunyoe hana jeuet, aku pakak kah. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Ka jeuet, ka jeuet. Bèrèh, bèrèh, ka jeuet, ka. Yang tukang rias pengantin ketika itu siapa? Siti Sarah. Peurumoh tuha tukang rias pengantin istri muda. Ndak ada orang yang mau. Ndak ada. Inan keuh mula pertama ureueng inong pakai subang. Awai hana subang, keupeue subang? Awaknyan pakai jilbab. Inan keuh. Ni Sarah, ni Hajar, kau pakai subang Hajar, biar cantik kau dinengok Bang Him nantinya di kamar. Kira jih subang nyan supaya lagak ikalon lé lakoe lam kamar, bèk pukong lagèe TI. Geuh nyan, ka pakai subang. Nyoe di nyoe keupeue subang dia takalon. Geuh nyan. Semua akhirnya ibu bapak nikah disaksikan oleh istri tua ketika itu dan para jamaah juga menyaksikan menikah Nabi Ibrahim. Tak lama kemudian lahirlah seorang putra yang begitu istimewa yang dari dulunya Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah, yaitu pada Siti Hajar bernama Nabi Ismail. Tak lama kemudian Allah anugerahkan kepada Siti Sarah, lahir juga seorang putra bernama Nabi Ishak, peue Ismail sabe-sabe. Nyang ceuramah pih Ismail. Asai ka ipeuleueh ndong. Nyan, Nabi Ishak. Ismail, Ishak. Hadirin Bapak Tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dah duduklah Siti Asiah di samping kanan, ya, Nabi Aminah. Teubiet nyang ketiga, Siti Asiah, istri Fir'aun. Fir'aun. Fir'aun ci u'utan tiang akai. Gampông tanyoe hana lagèe Fir'aun. Dak na that sang yub Fir'aun. Nyoe lagée Fir'aun sang hana. Meuhancu Fir'aun. Allah, han jeuet taguna dah, dah. Ci kalon bak video nyang mumi Fir'aun, ci kalon. Ci kalon. Meunyoe udeb dah jeuet kalon jih. Nyan duek ancu. Ancu dah Fir'aun. Ya Allah, ya Tuhanku, bék keunan aneuk-aneuk kamoe lagée Fir'aun, ya Allah. Beujeuet keu aneuk-aneuk kamoe beusaleh-saleh lagée Nabi Ismail, ya Allah. Lakoe kamoe beugét lagée Nabi Ibrahim, ya Allah. Bék lagée Fir'aun. Amin. Peunoh. Sia-sia duduk di belakang. Kemudian keluar yang terakhir itu Siti Maryam. Siti Maryam, ibunda Nabi Isa alaihissalam. Bak watée nyan keu ibu bapak, singkat cerita nyoe ka lahé Nabi nyoe, peu-12 kah? Lagée nyan ibu bapak, Nabi ingin lahir ke permukaan bumoe nyang fana nyoe, ketika itulah tubuh Aminah dibalut dengan cahaya. Ketika cahaya nyang gadôh bak tubuh Aminah, geukalon lé Aminah aneuk geuh nyan ka na di samping kanan beliau, terbadung dengan sutra yang putih, diletakkan sutra yang hijau dalam keadaan bersujud. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas seraya berkata, "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu ucapan